daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 416. See oli kogu jutt. Mm-hmm. Aha. Neli nädalat veel ja siis peab rohelise saate tegema. Mul on lihtsalt see teema, et ma proovin nagu mitut asja korraga teha, tavaliselt on see koht, kus mina teen nagu mingit lolli nälja. Keegi ei võta üle. Kõik videovaatajad märkavad midagi uut ja huvitavat. Me teeme natukene teistmoodi sellel. Samas audiokuulajad võibolla ka, sest äkki heli on parem. Jah, äkki on. Ühesõnaga audiokuulajad kuulevad natukene teistmoodi, videovaatajad näevad natukene teistmoodi. Ja üldiselt, kui audio kuulajad huvitab, mida me teistmoodi teeme, siis vaadake videot. Ja mina see juures loodan, et nii audio kui video podcast eksisteerib, et midagi väga jäädavalt, et sa ei lähe. Kui te ei kuule seda sel nädalal, siis läks siis vaadake, peki. Siis vaadake meid. Siis vaadake eelmist episoodi. Siis küsige Discordis, mida pitta. Mõtlen, kui tulebki saade, kus see heli töötas, laed lihtsalt mingi tunni või poole teises videoklipi lihtsalt, kus me räägime, aga heli pole. Minu kõige ekstreemsem näide on see olnud, kus me oleme teinud podcasti, salvestanud kõik asjad ära ja minu audiorida ei ole salvestanud. See oli COVID ja ajal. See oli esimene see üle neti saade minu mõnest. Mm-hmm. Ja siis ma lugesin enda osad peale pärast. See oli nõme. Vähemalt oli ainult üks kord. Mm-hmm. Jah, mm-hmm. Parandasin ennast kohe peale seda. Mm. Ikka juhtub. Tuus. Võite jätta kommentaaridesse, et teada saada, mis täpsemalt õigemini välja elada, millised täpsemalt emotsioonid on tänase episoodi kohta. Aga enne veel on vaja rääkida eelmise saate kommentaaridest. Discordis Tunner kirjutas, paraku ei PlayStation 4 ega PlayStation 5 CD-sid ei mängi. PS3 oli viimane. Norm. Jah. Mm-hmm. See on see väike oluline fakt, mida me tegelikult keegi ei mäleta. Mm-hmm. Jah, sellepärast, et keegi nagu nii ei kuule CD-sid. Nende masinatega. Mm-hmm. Autos veel vaata kuule, et sul on mõnes on veel CD-lugeja. CD-boks on lausa seal kuskil pagassis. Mäletan seda, kuidas kui sa võtsid PlayStation ühe mängu ja panid selle muusikakeskusesse, siis sa saad seal pealt soundtracki kuulata. Mm-hmm. Jaa, see oli tuus. See väga tuus. Mhm. Kui sul PlayStation ühte ei olnud, siis ostsid mängu ja panid selle muusikakeskusesse ja kuulasid lihtsalt audiot. Miks need CD-d nii kallid on? Miks see 1000 krooni maksab? Miks see suur manual kaasas on? Ma ei saa aru sellest. Ilusad pildid vähemalt. Jätkates Discordiga Lassi ütles, et tõsiselt rõõm teid kolme koos näha saates. Täna jälle. Jah. Ja Exartein kirjutas üle pika aja episood, kus Andri oma super vuper telerit ei promo. Millal ta viimalt üldse ma ka ei tea. Ma hakkasin ka nagu mõtlema, et jah, et nagu mulle väga meeldib mu telekas, aga ma tõesti ei mäleta, et ma oleks seda nagu iga saade. Äkki Exartein lihtsalt juhtumisi kuulab alati, pisteliselt kuulab episoodi ja alati on need episoodid, kus sa oled enda telerit maininud. Või ta on äkki su naaber, siis ta kuuleb läbi seina, kuidas sa kogu aeg kodus kiidad seda. Üksinda kassile. No vaata, see on nii hea, vaata kass neid piksleid. Oot, mis su kassi nimi oli? Bossi. Ja, et vaata seda. Bossi, come on! Näed seda. Vaata seda kala. Sa näed seda. Jah. Come on, jah. Selle peale. Mm. Ma olen kuulnud inimesi, kes näitavad oma koduloomadele neid Netflixi loodusdokumentaale, siis kassid pidid jumala sillas sellest olema, aga see vist ongi, et osad kassid vist nagu suudavad aru saada, et see on pilt ja teised lihtsalt peavadki seda kui mingit suvaks asjaks. Ja see on sama, kui sa mingi iPadi peale paned need liikuvad kalad vaata, mis see peaks olema, mis mõned on nagu vihivad seal käpaga. Ma tean seda, et minu kassidele meeldib Korea draamasid vaadata Netflixist. Ja seda asjad öelda, et sulle meeldib. Ei, kassidele ka. See laieneb automaatselt vaata kasside peale. Ei, nad reaalselt nagu seda jälgivad loodus saatab, et peale siis on jumala suvada sellest. Pohku see lind seal lendab või mitte. Okay. Peasid Korea draama oleks. Huvita, kas see tähendab midagi või? Ma ei oska öelda. Okei, lähme edasi. Jätkates Andri teemaliste küsimustega, siis YouTube'is T-Komando küsis, et miks Andri kogu aeg nii kiimas on?
kogu aeg käib mingi seksi teemadel. Näljane mõtleb ikka leivast, küsimärk. Ja ma saatsin selle kommentaari oma Austraalias viibivale elukaaslasele ja saatsin siis talle peale seda kohe kassi video otsa, kus siis kass sikutas leiba, et nad tahtis leiba süüa. Kas see nagu kohe niimoodi, et by the way ära vasta sellele, vaata seda kassi video parem. Ei, no selles mõttes, et iga kord vaata, kuna sa ei tea, mikus see reaktsioon võib tulla, et siis nagu pane igaks üks kassi videoid otsa. Vaata, reaktsioon või reaktsioon? No reaktsioon ikka sa tead, milline võib tulla, sest et nagu oleks päris imelik, kui sa seda esimest korda kogeksid, aga noh, reaktsioon on ju see, mida puhul sa ju ei tea, on ootamatu. See väga siuke... Võib ootamatu reaktsioon ka tulla. Piiri peale mängimine, kui sa paned kassi video ja siis tekib reaktsioon. Okei, see oleks imelik. Jah. Ootlik mäng on ühe sõnaga, mida Andre mängib. Või selle leiva peale. Mida see kassi kutas? Eestis on... See on Eesti värk juba. Sofiilia on legaalne, nii et... Ei tea sellest midagi. Ja ma lihtsalt ütlen, et see on nagu fun fact, vaata. Jeesus Kristi. Sa tead kuidagi väga palju neid asju. Ei no, miks muiduvad sellest... Selle ekre tüübiga ei tehtud midagi, kes hobust rautas. Peale selle, et ta visati ekrest välja. Mis asja? Päriselt. Jaa, kas sa ei tea seda? Minust on see mööda läinud. Oot, paneme ekre hobune lihtsalt. Ekre hobune. Oh my god, see kõlab nagu täpselt. Meil oleks mingi kuskil seal selles enda peamajas oleks mingi hobune. Tori tallides käis üks tüüp hobustega seksimas ja siis pärast selgus, et see oli ekre liige. Mitmes vaste see oli? Mis mõttes mitte? Kas oli see? Kui sa viskad Googlis see ekre hobune, siis mitmes vaste? Kui ma panen ekre hobune, siis kohe esimene vaste on Õhtuleht artikkel ekre osakonna juht öisest ratsusuksutajast. Kui see tõele vastab, siis tal meie erakonnas kohta pole. Öisest ratsusuksutajast. Ja siis teine on Delfi kohusmõistis Tori tallid hobuseks ja saaga süüdi. Mul on küsimus, et kas see oli see tüüp, kellel see talupoja soeng oli pähe lõigatud? Ei, see oli meie keskkonnaminister. Ei. See oli see, kes hobustega seksis, see oli mingi selline tundmatu. Ta ei ole nagu mingi selline tuntud ekrelane, lihtsalt ta oli ekre liige tol hetkel. No, aga see metsamehe soenguga, see oli vahepeal meie keskkonnaminister. Oli ju? Mina ei tea. Mingi minister ta oli, minu mõnest. Ja, tuus. Vaatame, kas siin on raha igastas juuksuri jaoks ei olnud. Või just oli see kütte ette palju see stiil maksab. Ühesõnaga, teolt tabatud mees ja ise karistused elab meie keskel edasi, teeb isega poliitikat. See oli enne seda muidugi teda välja visati. Aga siis järgmine link, mis ma vaatsin, oli perekond Poolametsa Tori hobune pärjati parima tiitliga. See on naljakas sellepärast, et Anti Evelin Poolamets on mõlemad ekres, et nad riigikogus ka. Oi, see on päris hea. Ühesõnaga me läheme natuke liiga poliitiliseks. Tee komando kommentaari juurde tagasi tulles. Kas su elukaaslane vastas ka su kommentaarile? Tema soovitus oligi selle peale see, et ma võiks selle kassi video sinna alla panna ja et võibolla ma tõesti pean ennast proovima natuke rohkem vaos hoida. Midagi sellist, me mäletame see sõnastus täpselt seal oli, sest ma tassin väga kiiresti sellest teemast üle hüpata. Andri, istu kätte peal rohkem. Jah. Kas on siis see koht, kus saab selle nalja teha, et tahe, et siis su käed surevad ära ja siis oleks nagu kellegi teise. Jah, täpselt. Okei, lähme edasi, sest muidu tõesti tekib siuke tunne, nagu ma ei oskaks mitte milleski musta. T-komando, lisaküsimus. Te ei ole oma saates kordagi kommenteerinud Dead Island 2 gameplay videot. Minu jaoks on see küll selle aasta oodatuim mäng. Õnneks ilmub juba järgmisel kuul. Mis see täpne kuuba oli sellel? April millalgi. Okei. Igades mitte järgmiste episoodide vahepeal. Aga... Dead Islandiga on see teema, et pärast esimest Dying Lighti ma arvan, et need inimesed, kes ootavad Dead Islandit, on väga vähe. Sest et Dying Light 1 oli nii hea mäng ja nüüd Dying Light 2 oli nii halb mäng, et miks peaks keegi Dead Light 2 ootama? Või tei, vabandust. Dead Islandit, jah. Või mul hakkab seda asjatavad sõlme. Mina vaatsin selle video ära. Põhjus, ma ei tea, kas me tõesti kommenteerinud seda, aga kui me seda ei teinud, siis põhjus on väga lihtne. Minu mõnest see oli ilgelt igav video. Ma isegi unustasin, et see mäng ilmub.
See on okei. Okay. Ma ei tea, mul isegi esimest, pole vist esimest osa isegi mitte mänginud. Sest ma olen näinud seda kunagi kuskil, keegi mängis arvuti peale, see tundus väga igav. Ma olen natukene mänginud esimest osa, aga mitte, mitte lõpuni muidugi ja ei ole ka siukest tunnet, et nagu ilmtingimata peaks selle kunagi lõpuni mängima. Et see on üks nendest mängudest, kus on nagu pea ees lendad peale, et oh, tuleb. See on järjekordne zombimäng. Kui pikk see Dead Island 2 video oli sellepärast, et minu meelest see oli liiga pikk. Mingi 15 mint see oli mingi siuke... Ma mäletan, et 14 keismäng... minutit ja 13 sekundit on siin PlayStationi ka ajal. Ma mäletan, et see Discordis käis läbi, aga jah. Mida ma teen seal? See on lihtsalt kredi, käid ringi ja rapid mingi toikaga zombisid ja kõik on lihtsalt hästi verine. Lõpus. Jah. See hästi kiitsid küll mingit, et oh, meil on siin selline suure jooneline mingi blood and cut süsteem, et mingi soolikaid lendab ja verd... Ajutükid lendab. Ja verd pritsib, aga nagu... Suva. Minu arust. Who cares? Kui mäng ise hea ei ole, siis see lisa mingi asja, ma mäletan, see mingi Call of Duty, kus kalatujusid eest ära ja mingit, et wow, uus oh asi. Oh my god. See oli Fish AI. Call of Duty Ghosties. Oli küll, jah. Seal oli see veealune seksioon. Jah, kus kalad eest ära läksid. Mis oli vist üksikampaania üks parimaid osasid. Ma ei mäleta üldse seda seksiooni. See oli ilus. Ghosties oli see koer, on ju? Jah. Kelle nimi oli Ghost. Ei olnud. Ei olnud, või? Ei olnud, ei olnud, ei olnud. Riley? Vist, jah. Miks ma arvasin, et see koera nimiga Ghost oli? Sellepärast, et... See oleks nii Call of Duty, kui see oleks nii. Oota. Mis siin juba? Tahan üle kontrolli. Dog name. Vale, mitte kood. God name. Ongi Riley. Nice. Jah, Riley. Mäletan hästi seda mängu, mida ma olen mänginud mingi neljal erineval konsoolil. Hea taevas. Ja e-mail, taaskord Tanel sinna on kirjutanud. Tere taaskutid, mäng, mida ise tahaks uuesti kogeda vanas versioonis ning ka remake'ina oleks Tekken 3, mis oli PS1 ülikõva mäng. Mäletan, kui seda sai ööd ja päevad mängitud, olid vanad head ajad ikka. Oli tore saada, jätkake samas vaimus. See on hea valik. Ei jätka samas vaimus, jätkame hoopis teises vaimus, nagu tänasest saatest näha võib. Kas Tekken 3 peetakse oleks parimaks Tekkeniks ka või? Jah. Okei, okay, sest seda jah, kuidagi ta nagu... Minu eks juba kõige nostalgilisem tõenäoliselt. Kas ta... Jah. No, kinda on vist kõige parem ka, et... Ma arvan, et mõni nüüd tahaks sulle selle peale Tekkenis pähe teha. See ei ole eriti raske. Tahaks sind iga Tekkeni plaadiga peksta. Katki läheb. No, skarbiga. Läheb ka katki. No, suva. Peasid peksta saab. Sellist olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole podcast@level1.ee, Facebook, Discord, YouTube, Twitter, kuhu iganes veel kommentaari jätta saab, aga räägib mängudest. Ma ütleksin kiiresti vahele, et meil on viimasele väga palju kirjutunud, millal mängutöö on. On ma ei tea. Ei, no, sellemast on mingi mängude Facebook ja leveli Facebooki kirjutati. Ühesõnaga, sulle? Ei, nagu, sinna nagu lehele. Okay. Et ma vastan kõigile korraga, ma ei tea. Mis mõttes sa ei tea? Lasta jääda. Kas sügisele pidanud olema? Lasta jääda. Võibolla. Who knows? Vastus teab vaid tuul. Kas on mingi laulust? Teab vaid tuul. Mis siin tuul? Kus see mulle vähe torkas? Vastus teab vaid Apollo. Vastus teab vaid tuul. Song by Kõrsikud. Näed siis. No vaat. Mystery Soul Tell. Ta kõrsikud on see... Jaan Peht, Bonzo ja siis ma ei tea, kes see kolmas oli. Seal on veel või? Jah. Vabse. Kolm meest oli. Okei. Minust, kui sa tead juba Bonzot, siis sa oled vana inimene. Teda näidati ju Eesti laulul. Jah. Nii. Okei, no see on see ka mööndustega vana inimene. Aga veits ikkagi. Üle üldises mõistes. Fine, okei. Ma olengi. Ma ei ole midagi muud. Ma ei ole öelda, et see on halb või hea. See lihtsalt tentisin fakt. Paratamatus. Aga tegelikult ka juba esimese Diablo mängijad on tänaseks vanad inimesed.
pika ajalugu seeria, mis peagi meieni jõuab, see oli vist 6. juuni. Jah. 6. juuni ja jõuab meieni Diablo 4, aga möödunud nädalavahetusel oli Diablo 4 avatud beta, mida meie kõik oleme mänginud. Mm-hmm. Mida me saime isegi mängida? Mida me isegi saime mängida ja millised olid teie elamused? Andri. Ma mängisin seda pühapäeva õhtul, ma olin nagu, et okei. Okay, panen ma... ta mõll ka. Oota, mul läinud kõik üks sassi. Nii, panen nüüd enda mõlliga. Ma pühapäeva õhtul kontorist tulles laadisin ta alla ja siis mõtlesin, et okei, okay, et ma vähemalt võiks teda ju nagu alla laadida, mm-hmm. et vahet olla, kas ma siis jõuan või mitte. Ja siis ma üks, et näen, et tohet on nüüd nagu olemas on, et ma tahan teada, kas ma saan serverisse või. Ja siis mingi 2 tundi hiljem. Et... aga erinevalt siis sellest kinnisest betast ei olnud probleeme, võibolla ma mingi minut aega pidin, mis ootame sinna serverisse ja mis mulle esimese asjana hüppas silma oli see, kui sünge see mäng on, et näiteks kui Diablo 3 Diablo 3 teema on ka ikkagi nagu päris sünge, aga ta on kuidagi värviline. Mm-hmm. Ta on asjuga liiga lõbusa visuaalse stiiliga. Ja, eks siis, et eriti siis, kui see, mida nagu, no see endgame, mis sul põhimõtteliselt joongi ju ainult värvid, mis su ekraani peal toimuvad. Mm-hmm. Ja, et selles kontekstis ta oli nagu nii mõnusalt depressiivne ja nii mõnusalt sünge ja kui palju see on need erinevaid katsiine oli, et ta tegelikult ta nagu... Ta on õiges kohas jälle tagasi. Et ta on vana hea Diablo, aga uues kuues. Eks siis mina sain nagu sellest niimoodi aru, et pigem Diablo 1 kuni Diablo 2 võibolla midagi sealt vahepeal. Seal. Uh-huh. Et ka tegelikult kogu see oskuspuu on seal ju tunduvalt keerulisem, aga samas on siuksed kaasaegsele mängijale olulised asjad nagu oskuspuu reaalajas muutmine. Kas arvuti peal oli ka see, et see oskuspuu läks nagu kuidagi sujuvalt lihtsalt niimoodi otsajoones alla? Vähemalt kui ma Necromanceriga mängisin, siis mul Xboxi peal see oskuspuu oligi selline, et need skillid nagu jooksid kuidagi veidralt alla. Et ta ei olnud nagu üksteise alle, ei olnud korralikult ja kuidagi siksakine. Ja see on okay. Seda ikkagi nagu suhteliselt keeruliseks saatud. Siis ma pean õppima, kuidas on õppevajate, see siin on minu lõpp. See Stream Decki kasutamine on täpselt sama keeruline kui Diablo Skildri. No jah, aga ta selles mõttes on ikkagist... Diablo 3 Skildri oli ju hästi lineaarne. Seal ei olnudki väga skilltreed, no, seal jah, lihtsalt valisid suva skilli ja noh, sul ei olnud nagu seda oskuspunkte otseselt, vaid sul iga leveli tagant avanes uus oskus siis nii-öelda. Ma vabsi seda osa ei mäleta Diablo 3-st. No, eks sellest tule 12 aastat möödas ka või? Tõsi ka, jah. Kas on juba nii palju? 2012. 2002. Diablo 3. Täiesti ikk on, jah. On ju 2012. On küll, jah. 15. mai 2012 ilmast Diablo 3, jah. Eks siis 11 aastat. Jah, kohe varsti. Rets. Jõhkalt rets. Aga selles mõttes, et mängu tunnetus oli väga lahe ja mulle tegelikult see... see nii-öelda MMO osa, ta ei olnud väga otsenäkku, aga ta oli nagu olemas ja tegelikult mulle meeldis see. Ok. Teile ei meeldinud see või? Discordis vist arutasime ka, või no nagu väga põguselt minu jaoks lihtsalt nagu see võtab pisutselt maailmast välja, kui ma olen investeeritud kuskile teemonite ja inglite ja jumal teab, kelle oma vahelisse võitlusesse või mis iganes on. Ja siis möllad seal maailmas ringi äkitselt mingi XX Stoner Gamer 420XX jookseb sinust mööda ja oma kuridi suure kaikaga ja teeb seal mingi trikke ja siis kaab ära lihtsalt, et minu jaoks ei tööta. Okay. See oli veits veider, jah, sest see ju koht tekib üsna alguses juba. Seal kuski mingi linnast välja läksid, siis vaatsin ka mingi 2 venda enda vibudega jooksid seal ringi ja siis ma olin seal milleks. Aga selles mõttes, et kelle vaja on? Maailmas on ju teisi inimesi ka peale sinu. Et see, ma saan sellest punktist aru, et sa nagu loodad, et videomängud on sellised asjad, kus sa saadki siis oma elu peategelane olla. Ja. Või nagu... Ai, no selles suhtes, et Diablos on ju alati olnud see, et sul on nii-öelda single player ja sul on multiplayer seksioonid. Keep them apart. Yeah. Segregation. Kas kuskil vist mõtlen...
kas mingis Diablos oli ka see teema, et kas sa lõidki siis nagu single player tegelase või mitmikmängu tegelase? Kahes oli see olemas, jah. Et sa ei saanud nagu mõlema tegelasega teha, nagu ühe tegelasega mõlemat teha. Diablo kahes oli see, et okay, sul oli single player ja ma eraldi, jah. Ja kas remake'is oli ka sama teema või? Vist oli, jah. Oli, jah. Aga selles mõttes, et mina... Kolmes ütlen, sa vist said... Vahetada. Said käia multiplayeris kui singleplayeris. Ja siis sa seal tegid, said valida, et kas sa tahad nagu always online olla, et sinu mängu saavad ka teised joinida või tahad sa nagu üksi teed sa mängida. Mm-hmm. Ja seal oli see teema. Mm-hmm. Aga mis ma nagu kokkuvõttel tahan öelda, et mulle Diablo 4 beta väga meeldis ja kui mul oleks praegu natuke rohkem raha, siis ma telliks ära selle mängu omale. Julged sõnad. Jah, ma põhimõtteliselt võin nõustada. Ma ette tellima ei hakkaks, aga, mm-hmm. aga mulle ka väga meeldis. Ütleme niimoodi, et mulle üldiselt väga meeldis lihtsalt... ta ei tekitanud seda, et ma nüüd day one kohe seda mängida tahaks, et pigem, kuna Diablo 3 puhul oli, noh, olgugi, et sellest on juba kohe 11 aastat möödas, siis on jätkuvalt see väga hästi meeles, kuidas esimesed kuud sa maadlesid sellega, et mängu üldse mängida, et pigem nagu ootaks ära need esimesed siuksed lapsehaigused ja siis... Aga nagu, jah, kinnine beta neil ju läks nii-öelda enam vähem nihu, aga uh-huh. mulle meeldis see, et nad avatud betaga suutsid need asjad nagu korda teha, uh-huh. et see nagu mingis kontekstis mul annab kindlustunnet, et jah, võib olla esimesel päeval sa ei saa kohe mängima hakata nii nagu sa tahaksid, yeah. aga võib olla juba teise päeva hommikul saad. Mm, põhimõtteliselt saab, Xboxi peal kogemus oli see, et panin korraks ta esimese päeva õhtul tööle, lihtsalt huvi pärast vaadad paljud ajad, siis mul oli mingi 33 minutit, ma ütlesin, tuus. Järgmisel hommikul oli lihtsalt selline alla minuti nii-öelda see kohustuslik ütlemine, et oosu võib-olla natuke ootad, aga see läks kohe sisse tegelikult. Esimesel õhtul ma proovisin ka, seda mul vist isegi, noh, mul oligi see, et ma tõmbasin ta varasemalt juba ära, siis kui see kell kukkus, ma proovisin, seda näitas 2 tundi ootaega, siis mõtlesin, et ma proovin pühapäeval. Võtta oleks pidanud ikka... Ei, tasus pühapäeva nii oodata selles suhtes, et sai kohe mängu ja sai kogemata hardcore moodi tegelane tehtud, kes surma saades ära kustu, siis mulle ei see, et ma rohkem ei viitsi. Mm, aga mulle meeldis. Aga see oligi nagu... Laupäeval mängima. Aga see ongi nagu pühapäeva õhtune beta vaata, et see tegelikult nagu, et noh, väga kauam nii kui nii mängida ei saa, no siis suha, siis ma teen hardcore tegelase. Ja, sa saad selle maitse kätte, et see oli nagu väga hea kogemus, isegi arvestades seda, et väga jõhker pop-in oli Xboxi peal, siis... Pop-in? No see on see, graafika hakkab sisse laadima. Kas see oli pop-in või see oli see konkreetne disain, vaata, kus sa lähed asjadest mööda ja siis nad kaavadki natuke ära, et sa näeksid enne tegelast? Ei, selles ta on mitte pop-in, oota, kui... Ma mõtlen, et kuidas see on, et vaat, sul põhimõtteliselt on nagu kivi, aga ta tekstuurid ei ole ära laadinud. See ei ole popin, see on, ma ei tea, tekstuurid laadimine ongi. Ja tekstuurid laadimine, et see tekstuurid vahepeal olid lihtsalt see, et vaat, et seal peaks mingid puud ja kivid olema, siis see on lihtsalt mingi hall ja pruun kogulis. Mulle sõikest ei olnud. Aga see, mida mina nagu betat mängides panin tähele, mis mul tegelikult kui Diablo 3 ja tegelikult ka kõikides Diablodes käib pinda, on see asjaolu, et see mäng on alguses ka kõige raskemal raskusastmel sitaks kerge. Et ta kuidagi nagu muutub tüütuks. Ma ei tea selles suhtes, et hardcore moodis ja raskema raskusastmega siuksed tugevamad kollid olid ikka natukene pidi madistama nendega. Aga nagu alguses peale kohe või? Ei, no mitte alguses peale. No see, kui sa seal juba kuskil linnast väljas, et seal mingid, ma ei tea, mingi challenge või asi tekis mul siis... No need mingid eventid ja värgid. Mingi event oli seal, kus siuksed suured... kirvega, ma ei tea, kitsed või mis iganes need olid tekisid ja siis okay. et need olid noh, ütleme, et võib-olla tegelasklassis sõltub ka, et näiteks mingi mõõgatüübiga ongi sul alati kergem alustada kui maagiga või nekromantseriga. Kelle nad mängisite? Mina mängisin nekromantseri. Mina võtsin ka nekromantseri, sest ma teadsin, et ma tema keluses mängima ei hakka. No, mina võin lihtsalt loto ja ma on siin sorcereri peal. Ta oli okei. Loto, kuidas sa tegid siis seda? Silmad kinni ja niimoodi klõpsid läbi. Päris põnev taktika.
Selles osas oleks võinud võtta ka Sorcereri, kuna suht kindlasti ma mängiks seda mängu Necromanceriga, aga samas Necromanceriga on vahet ei ole, kas on Diablo 2, 3 või siis 4 nüüd, et see feel on täpselt sama kogu aeg. Mäletan mingi... Samma nüüd skeletona endale ja siis need tapavad selle sinna vaatad lihtsalt. Vist kolmes mängisin, noh, mängisin kaks kampaaniat läbi ja üksi ja sõbraga. Mm-hmm. Ja siis ma, see oli vist see druid. Ei, oota, munk oli. Munk oli, jah. See kõik kiilakas tüüp. Ja sellega... kolmes oli mul ka munk. Ja siis mingi, ma ei tea, mingi Holy Warrior, mis iganes oli see suur... No paladin põhimõtteliselt. Jah, mm-hmm. Jah. Mina olen alati barbariga mänginud. Mhm. Ma ei tea, mis ma... Nice Osborberiga, nii palju kui nüüd on valida saanud. Ma ei tea, mis ma nüüd täismängus teen. Sel korral. Mis ma tahtsin enne mainida, mis minu vead olid see, et siin on mingi linnast väljumisel, see kõige suurem linn, mis seal oli, seal väljumisel teks tihti lugu mingid nähtamatud seinad, siis pidid mängust välja minema ja uuest tagasi sisse tulema, et nendest mööda saada. Mm-hmm. Lihtsalt nühkisid mööda lähtematud seina, muidu sa ei saanud linnast välja. Ja siis, siis kui esimest korda lähes sealt algusest edasi, seal on mingi suur lumeväli tuleb, siis muutus kõik helkuriks esimesel korral. Aga seda, kõik jah, see mul oli ka seda. Ma mängisin arvuti peal, mina mingid siukseid erroreid ei täheldanud. Ainus error oligi see, et kui ma läksin mängu sisse, mängisin paar minutit, siis mõtlesin, et aetaga tegelikult võiks ju striimida. Ma läksin mängust välja ja siis sain aru, et ma ikkaks tegelikult olen nii väsinud, et ma ei viitsi streimida, siis ma läksin uuesti mängu tagasi ja siis ei suutu mul nagu tegelast kuvada. Ja siis nagu läksin uuesti mängust välja, panin Battle.neti kindi, läksin uuesti mängu ja siis nagu suutis mul ära laadida, et mul on nagu need asjad. Mis graafiku kaart su arvuti lõi? 390. Kõik arvus võttes siis tunduvalt stabiilsem ja tervem kui mõned täismängud. Jaa, selles suhtes, et ma olin selle beta puhul, ma olin väga üllatunud, et äärmiselt nagu siuke hea mängukogemus on, et sa ei saa mingit siukest väga palju siukest praaki nagu ei olnud seal, et pigem on nagu näha, et see mäng on neil peaaegu valmis. Mida on nagu tore vahelduse mõttes teada, aga see no, betas said see mängida act ühte ainult, ainult. Mm-hmm. Ja mingi 25 leveli vist oli see level cap. Level cap oli 25, mingi B-täis side missionid oli ka. Okay. Sest et mulle nagu mulle väga meeldis selle mängu alguse lugu, kuidas ta nagu hakkas poolama. Sama. Et see just see, nagu see loo jutustamise viis, et nüüd me läheme siit edasi, nüüd me teeme seda asja, siis see reetmine ja need asjad ja siis nagu need cutscene'id, mis on nagu nii lahedad välja nägid ja lihtsalt kuidagi see ta tõmbas nii mõnusalt endasse, siis mängid ka omast ultra-wide peal, sul on kõik asjad põhjas ja siis sul on see lumi ja teed on pime ja nagu no, hästi eestlaslik mäng. No seal on kergelt siuke vene aksendiga tegelased ka. Täpselt nagu, et ongi lihtsalt siuke nagu, noh, nagu väga väga eestlaslik. Mis siis Jõhvis, nagu oleks Ukrainas. Nojah. Ega noh, mulle meeldis ja ma väga tahan ja ma juba oma elukaaslasele helistasin ka, et oh, Diablo Beta oli nii tuus, et tulege ehk kui Eestisse hakkame mängima. Ja siis saatsid kohe kassi video peale ka. Ja, igaks juhuks. Jumal, mis reaktsioon siit olla? Oh, jah. Ei, väga hea, ma ootan ka väga. Panin juba peeta põhjalda enda käesoleva aasta lemmikmängud edetabelis, aga ei julgeta ära. Okei, okay. Mille peal te mängimist hakkate ja kas seal crossplay saab ilmselt olemas olema? Ja? No, ilmselt ikka Xboxi peal, sest Steni arvuti ma kardan, et läheb põlema selle mängu peal. Vaatame kohe järgi. Ja. Aga noh, Xboxi peal ta nägi ka väga, väga hea välja ja ma ei tea. Nagu selles suhtes, et üleüldises mõttes mul ei ole nagu selle Diablo 4 osas väga midagi nagu kurta, et lihtsalt võib-olla see loo sidusus varasemate osadega, noh okei, okay, seal Diablo 3-st oli mingi juba kohe algus on üks tegelane, aga... Aga see alguse intro on ju ka väga ju ta Diablo väga... 3-lik. Algus intro oli Diablo ühe sarnane, kus need
lagunenud majad on uksed ja aknad niimoodi käeksesid ja mingid varesed seal vist olid ka või mis seal siukest nagu katkis küla näite. Ei, ma mõtlen seda, kus nad sealt hakkasid läbi jooksma ja siis nad reitsid selle tüübi, kes siis jäi nende kolmiga see, võitama. Jah, jah, see oli küll siuke väga kolmelik. Mm-hmm. Ja see Dungeonis, jah, jah. Blizzard ütles, et PC ja Xboxi mängijad saavad väga hästi koos mängida. Nice. PlayStationi peal mitte nii väga vist. Mis see siis huvitav tähendab mitte nii väga? No see on siis see, et Xbox ja PC mängijad saavad koos mängida. PlayStation omad mängijad oma vahel. Mängijad üksinda ja oma vahel, jah. No jah, tuus ma siis ütlen, hakkake Xboxi peal mängima. Ega polegi millegi muu peal mängid. Jah, no, kõik on otsustatud. Jah. Rääkides koos mängimisest meie Allaniga võtsime ette ühe asja. Võtsime ette ühe mängu. Andri lemmik mängu. Ja. Kas ma võin küsida või? Ja, level, oota, mis oli level ühe aasta mäng 2021? Ja. Teine koht. Teine koht vist oli, jah. Ja me ei teinud sellest videot. Ja. Aga ma mõtlesin, et suvel avaldab artikli. Miks just suvel? See on naljakas. See on selline suvine mäng tegelikult. Ja, on küll, jah. Kus maal te olete sellega? Ei tea. Uninstall. Mina tegin korra uninstall, aga mind ei kripeldama see, et mul ei saanud hüt valmis, siis ma installisin uuesti ja ehitasin hüti valmis, siis ma nüüd 10 tundi hiljem jätkuvalt mängin seda. Aga nagu... Ma tegelikult ma tahtsingi küsida, et kuidas seal see nii-öelda paremate asjade lahti lukustamine käib, sest ta näitab, et see workbench on vaja mingi tärn kahte. Mhm. Ja siis noh, neid juppe, millega upgradeida, aga kuidas ma selle tärn kahe saan? Seal on see teema, et sul põhimõtteliselt kõik asjad on nii-öelda bosside taga kinni. Okay. Ehk siis sa pead tapma ära bossi, kes siis põhimõtteliselt annab sulle midagi, millega sa siis saad hakata ala sügavamale kaevama näite, mm-hmm. mingit siuksid asja hakata okay. tegema. Ehk siis, et on nagu hästi, hästi bossidega seotud, aga tegelikkuses see mäng ei ütle sulle kunagi, kuidas bossini jõude. See kaart on päris suur, nii et kuidas ma seda bossi sealt peaks leidma üldse. Või ongi nagu lihtsalt sa oled ju esimese saare peal alles, on ja? Esimene ei olnud väga suur. Ma ei tea, mingi... Sest et sul esimene boss on sul alati esimese saare peal. Teine boss on sul teise saare peal. Ma ei tea, mis saared või asjad. Mul on üks suur kaart lihtsalt ja kuskil mingi metsade vahel ma seal jooksen ringi. Siis sa oled ilmselt esimese saare peal. Ja kuskil metsade vahel on altar ka. Okay. Ja siis sa pead sinna kitse pea viima. Aga kuidas ma kitse pea saan? Pead kitsi tapma. Aga nad ei anna mulle pea. Ai, ma sain küll. Trofee sain. Õige, sea pead. Nad ei anna mulle pead. See on nüüd see koht, kus me paneme siia alla ingliskeelsed subtiitrid ja siis see naerame. Allan, mul on hea meel, et mina ei ole täna see, kes teeb iga asja peale. Lihtsalt nalju. Kas sul on kõik kodus hästi või? Ekrest visataks siin siukse jutu peale välja. Eks siis te olete... Sten ei ole. Mina ei ole. Ma jõudsin järgmisele, et mulle piisas sellest, mis me kunagi PC peal mängisime. Mm-hmm. See oli täitsa okei, okay, aga ma ei tea, ma ei leia selles mängus enda jaoks piisavalt tegevust. Mina olen seda mängu paar korda nüüd käima pannud ja tegelikult mul jõhkralt sügeleb. Et tahaks veel, aga seal on see... Selle mänguga on nagu see probleem, et ma olen jõudnud... sinna maale, kus seda üksi tegelikult on nagu reegelt raske mängida ja ma olen ka jõudnud sinna maale, kus vahepeal on nii palju uuendusi toimunud. Mm-hmm. Ehk siis ma olen ta käima pandud ja siis ta viskab mulle need notificationid ette, et nüüd on sul need asja, nüüd on sul need asja, nüüd on sul need asja, siis mul nagu mingi, miks te teete muga niimoodi on ja et siis mul on nagu kohati tunne, et võibolla ma peaks hakkama alguses peale, samas ma olen sinna nagu mingis 80 tundi sisse pannud on ja et seda nagu uuesti hakata kogema. Et siis, aga samas seal on nagu see serveri teema, et võiks kellegagi koos serveri teha ja siis sa saad nagu mingid asju oma tegelasega sinna serverisse üle tuua. Ehk siis need asjad, mis sul küljes on. Uh-huh. Ja sa saad kuidagi niimoodi seda protsessi tegelikult kiirendama hakata. Okay. Need on tuttavad sõnad, aga sellest okay. taustast ma ei server? Tea. Ma olen kuulnud seda sõna. Ja. Aga ainukene, mis seal nagu äärmiselt halb on puldiga hüti ehitamine, see on fucking tüütu. Ja sellepärast see nagu Xboxi versioon võiks saada hiireklaviatuuri toe. Praegu ei ole siis, jah?
panin klaviatuuri hiire külge, ei toiminud. Okei. Et jõhkralt nagu tõsiselt väga halb kogemus on puldiga hakata ehitama, sest ta viskab pidevalt neid detaile kuskile kurat teab kuhu ja siis pead, ongi see, et oletame, et sul on nagu maja on siin, eks? Sa pead kuskilt siin nurgas teises saare otsas põhimõtteliselt seda ehitama hakkama. See mõtlesid, kui nüüd nagu väga aus olles tegelikult selle mängu ehitamise loogika ongi natukene harjumatu. Ta teeb mingid asju teistmoodi, aga läbi selles ehitusmehaanik on väga avatud. Eks siis sa tegelikult saad ehitada väga lahedaid asju selles mängus. Saab. Mulle meeldib see ka, et sa saad ennast vingumürgitada seal, et ehitad kinni see maja ja siis paned selle lõkke sinna ja siis sa sured ära magadas seal. Ja kas see igasugused soojamüüride tegemise, et korstende tegemine, see on juba nagu mingisugune level up, et ma kordagi selle ei jõudnud. Kuule, ma jooksen seal alles mingi puukilbi ja kuradi puupulgaga ringi ja peksan mingid haldeid seal. Okei, okay, no mis iganes need kuradi põdrasarvedega koblinid seal. Koblinid ja peksan sigu. Nii palju mulle meeldis, ma olin mäe otsa, siis sain ühe selle koblini jalalöögiga alla lüüa. Stenist suust tulnud sõnad olid see, kuidas iga tagaes opaks tule siia. Ja siis ta jooksis selle sea järgi. Kuulates teie juttu nüüd praegu, siis tegelikult mul tuleb jõhker Valheim igatsus peale. Aga mängi. Üksi on ka tore seda mängida. Aga on pigem Valheim tekitab isu rohkem Minecrafti mängida, sest see on nagu veidi... ma ei tea, otsejoonelisem või straightforward põhimõtteliselt. Ja seal kõik kuidagi klikib kohe alguses ära. Ja mulle nagu meeldibki see osa tegelikult, et Valheimi klikki, nagu sa ei saa sellest loogikast kohe aru, et ta ongi umbes, et viskab sind peas nüüd kuhugi sellesse surnute maailma ja siis sa nüüd ise hakkama. Kaua sul aega võttis, et sa aru said, et sa nii-öelda pead neid bosse tapma, et enda asju paremaks teha? Suuteliselt kiiresti just selles kontekstis tegelikult selle esimese bossi juba ära tapad, et see loogika, et jah, et ma nüüd pean võtma selle kitse peha ja sinna panem sellest loogikast ma kohe hooga ei saanud aru, aga tegelikult sest nagu sul on asjad lukustatud selle arengupuu taha ja see arengupuu ongi siis see, et kas sa suudad selle bossi ära tappa või sa ei suuda seda bossi ära tappa. Kus juures mina algul seal, kus need ohrikibid on ja siis on see kitse ja see kuju on ka seal, ma sain algul aru, et ma pean neid kitsi seal nagu selles ringis tapma, siis ma ajasin neid kitsi sinna, nüpeldasin selle kuradi puutoikaga. No kitsi puutoikaga on ju väga raske tappa. Ja, aga ma sain lõpuks vibu ja siis oli lihtsam aja sinna, siis lasin vibuga maha. Aga siis ma ei saanud aru, et ikka ei toimi, siis ma ei saanud lõpuks seda. Okay. Aga nüüd ma tean, et siis mul on kirstus on üks kitse pea on olemas, siis ma selle loobin sinna ohrikivi peale. Ja siis sa paned selle sinna külge ja siis tuleb boss. Nii lihtne ongi. Yeah. Aga kas puutoikaga tappab ta ära? No me Steniga suutsime ta puutoikaga ära tappa. Suutsime, jah. Mina ei mäleta enam seda. Aga mul on see kivikirves on ka samas, äkki see on parem. Kui sa nii arvad? Terava. Ok. Rääkides veel headest mängudest, siis Resident Evil 4 remake. Jätkuvalt hea. Ma siin eelmine kord ütlesin, et tõenäoliselt ei mängi lõpune, aga ma olen nagu niimoodi juppi haaval edasi liikunud. Ma olen praegu 6 chapterit ära teinud, neid on mis kokku 19 äkki või. Need on sellised lühemad juppid. Olen sellest esimesest külast läbi jõudnud. Tolmu pühkind jalgadelt, ja, kus on need vihased tädid ja onud ja kõik nendega kaasnevad. Ja siis nüüd liikun lossi. Ja ma ei tea, kuidagi mõnus tundub. Ma mängin muidugi easy peal ka, nagu kõik Resident Evil mänge. On nii peabki. Ja. nagu kõik mängivad Resident Evilit easy peal. See on nüüd, see on mingi teine raskusastega. Ei ole. See on ainuke. Meie jaoks ei ole. Meie jaoks ei ole. Ma olen isegi teise osa riimeigi raskema raskusastmega ka läbi teinud. Teem. No siis sa oled meist parem. Ma ei tea, selles suhtes, et sa teed kõigepealt 2 runni, teed easyga ära, siis sa tead juba, kust need tulevad. Seda küll. Aga mina ei ole mitme runni mees Resident Evilites, ega ma teen selle jätkan easy peal.
praegu ma olen tunduvalt optimistlikum selle tuleviku suhtes, et võib-olla jõuan isegi lõppu, sellepärast, et tegelikult seal on huvitavaid ägedad asju, mida oodata, milleni nagu pürgida. Ja ei tea, kuidagi toimib lihtsalt kõik. Kõik on nii ilus ja selles koledas mudamülkas, aga ma ei tea. Eesti lahe. On nii ilus. Nii ilus. Aga kas te nagu soovitaksite Resident Evilit ka sellisel juhul nüüd konkreetselt neljandat, kui sa ei ole tegelikult seda originaalis mänginud? Jah, sest ma ka ei ole. Ma olen läbi vaadanud selle lihtsalt. Ma olen neljandat originaalis mänginud, ma ütlen, et pigem mängi remake. Pigem mängi, jah. Ja praegu jah, siis ma seda aasta 2023 nagu hakata originaali kätte võtma, kui sa saad remake teha. Või noh, see, mis ta Steamis on, see HD remaster või whatever. Igal pool on. See ei kanna väga. Okei. Tegelikult ta ei ole nagu nii halb. Ta ei ole nii halb, aga sul on remake nüüd. Jah, kui sa oled harjunud ikka modernsemate lahendustega. Siis pigem ja remake. Okei. Või siis osta Gamecube ja mängi Gamecube peal. Saab seda veel kuskilt osta või? E-based. Okei. Gamecube eksklusiiv mäng, mis kohe mitte kunagi, mitte mingil juhul ei ilmu ühelgi teisel platformis. Nagu on lubatud. Just. Resident Evil 4 reklaamiti niimoodi välja või? Kunagi jah. Kunagi jah, et mis see tüüp lubas ennast oksada pea maha raiuda, kui ilmub PlayStation 2 peal vist oli. Milline tüüp, kes mängu tegi või? Midagi see, midagi sinna kanti. On ta siis nüüd elus või? Jaa, on küll. Okei. Ja siia lõppu veel nüüdseks. Teeme 3DS sinur ka. Jaa, just sinna ma tahtsin kõuda, et teeme selle klassikalise kohustusliku Nintendo nutulaulu nurga, et Nintendo pani kinni 3DS ja Wii U poed ja siis meie all on ikka veel kahmasime viimastel hetkedel asju kokku. Lutti või? Jaa, lutti ka. Mis sa võtsid? Vist ühes saates juba mainisin, et ma selle Fire Emblem Awakeningi võtsin. Siis ma nüüd lõpetasin enda osturalli sellega, et ma võtsin Metroid Samus Returnsiga ja isegi mängisin seda eilõhtul. Ja mõtlen, et miks ma seda mängu varem ei mängin, sest näeb see, kuna ma mängin seda New 3DS-iga ka, siis sellel oli see parem 3D, et see näeb 3D-s fucking hea välja, nagu tõsiselt hea näeb välja. See annab päris palju juurde sellel. Mõtle, aastal on 2023 inimesed mängivad 3DS-i veel 3D-s. Jaa, seal oli ju see asja. Ilma prindita 3D oli. See on tegelikult on see väga alahinnatud asi. No okei, ma saan aru sellel esimesel mudelil, sellel tõesti oli see halba, aga ja täpselt hoidma. Täpselt hoidma, jah. Mis tõmba pakku tühjaks. Aga sellel New 3DSil, sellel on väga hea see trackimise süsteem. Noh, vahepeal läheb jah veits fookusest välja, aga üldiselt ikkagi hoiab väga hästi seda 3D. See on nagu naljakas, et see tehnoloogia arendati välja, aga see ei ole väga kuskil kasutatud. See on ilmselt jälle see hetk, kus Nintendo oli veidi oma ajast ees ja siis inimesed ei osanud seda hinnata. Aga kas see on nagu on Nintendo enda arendatud tehnoloogia või? Ma ei tea. Sest et ta oli minu mõelest on nagu... Ma ei ole nagu kuskil mujal küll sellest lahendust mõeld. Sest et see hype minu mõelest ju jäi umbes see samma aega kui kogu see 3D tehnoloogia oli nagu hiilge ajal. Sellepärast lisategi sinna kui konsoolile. Aga nagu peale seda tegelikult, noh, et jah, meil on nüüd uus avatar jälle, nagu siis see 3D, mis nagu võiks olla, aga nagu suures pildis tegelikult on ju tülikast lisa. Ma arvan, et eks selle tehnoloogia hääbumine, ma just mõtlen nagu Nintendo kontekstis, on ka tänu sellel, et kogu maailm jahtus maha 3D suhtes. Noh, selles suhtes need mängud, mis seda hästi kasutasid, need sellele tandis väga palju juurde, et just Nintendo enda mängud siis, et see nii-öelda siis põhimõtteliselt 2D Metroid ikkagi saab siukse nagu põhimõtteliselt ongi siukse 3D maailma sinna endale juurde, et see on päris korralik või nagu seda sügavus saab nii-öelda maailmasse juurde, et see on päris äge kogemus on. Aga ma mõtlen, ja siis Wii U peale ostsin tegelikult ka,
ostsin selle Wind Waker HD ja Metroid Prime triloogia. Kuna selle triloogia füüsiline koopia eBay's maksab väga palju. No jah. Mina ostsin eelmises saates, siis jõudsin ka mainida, sest see oli täpselt enne saadet, oli ostsin ära Rhythm Heaven Megamixi. Mm-hmm. Ja siis ma mängisin seda natuke ja siis mõtlesin, et võibolla oleks pidanud lihtsalt demoga piirduma. Sellepärast, et see on, noh, see on rütmimängude kogumik, mm-hmm. Siuke WarioWare stiilis siuksed minimängud, aga ma ei tea, need alati ei lähe siuke alati ei lähe muusikaga kokku, kuidagi imelikud on osad. Rütmimäng, mis lähe muusikaga kokku. Kas nad ei saanud ülesandest aru? Mingi selline vibe on seal, et see ei ole nagu päris selline asi, et sa kuulad muusikat, paned silmad kinni ja sa alati nagu tabad seda biiti. Et osade mängude puhul see toimib, osade puhul ma ikka tükka aega jaurisin, et nendest üldse läbigi saada. Siis mõtlesin, et oleks pidanud ikka midagi muud ostma selle asemel, nagu näiteks, mida ma hiljem tegin, oli Professor Layton versus Ace Attorney. Kuna Ace Attorney seeria mängud mul nii juba domineerivad 13, mõtlesin, et mis siis üks veel on. Ja siis mul jäi mingi pisut raha üle, ossin Pull Blocksi ja siis ossin Persona Q esimese osa. Mm-hmm. Pull Blocks on väga hea valik tegelikult. Seda pakuti ka igas selles artiklis, mis rääkisid nendest soovitustest, et mis mm-hmm. võiksid olla need mängud, mis sa kindlasti peaksid ostma enne, kui need poed kinni lähevad. Wii U panin ka tööle korraks. Seal ei olnud mitte midagi. Sealt me ei leidnud mitte midagi. No, mõtlesin, et, ega mulgi selles suhtes oligi see Wind Waker HD ja siis see Metroid Prime, sellepärast, et neid ei saa mingi muu platformi peal mängida. Või no okei, okay, seda Wind Wakerit saaks emulaatori peal mängida. Mhm. Ilmselt võibolla Metroid Prime ühte ja kahtega. No lõppkõukkudes põhimõtteliselt hästi palju seda asja saad emulaatori peal mängida, et nagu Twitteris oli, et hei kuti, nüüd on lõpuks ometi moraalselt õigustatud 3DS-i piramine. No tegelikult selles suhtes on küll, ma täitsa nõustun, aga samas ma ei tea. Ma vaatsin Wii U peal nii palju, et olid osad need virtual console mängud, et ala, et ma mängiks Zelda Minish Cappi või mingit siuksed asjaga, siis ma mõtlesin, et ma ei hakka ostma seda, sest see tähendab, et ma peaks nagu konkreetselt Wii U välja otsima ja sellega mängima. Aga need tulevad online. Kui need on niiku nii juba, põhimõtteliselt Minish Cap on juba seal online, sest ma võin nagu switchi peal selle endale, ma ei tea, mingiks kuuks ajaks osta ja selle läbi mängida ja siis on nagu, saan switchi peal mängida seda. Või siis räägi Tarmo, kui äkki tal on veel perekonna seal yeah. online'is ka kohtasid. Et ühesõnaga, et see ei tasunud ära ja siis ma etsin, panin Wii U täpselt sama targalt kasti tagasi, nagu enne oli. Ütleme niimoodi, et need virtual konsooli asjad olid sellised, et kuna mul see mister nagu nii on, kus ma saan PlayStation 1 kõiki neid vanu Nintendo konsoole emuleerida, et siis nagu ei tundnud vajadust, et peaks mingit Game Boy Advance mänge astma sinna. Mm. Ja nagu nii ilmselt nad tuled online ka, et seda enam. Olulisemad, jah. Et lõppkokkuvõttes, kurb on, aga kes väga tahab, siis leiab võimalusi, et mängida neid mänge. Tegelikult nagu Wii U e-shopi kadumine võibolla tänaseks päevaks ei olegi nagu nii suur probleem, kui on pigem see 3DS-i osa, sest 3DS-i peal on väga palju häid mänge, mida nagu põhimõtteliselt, millel tõmmatigi lihtsalt seda WC-potinööri ja siis need läksid kõik veega alla. Aga kui nagu populaarsed, okei, ma saan aru, et Wii U ilmselt väga populaarne enam ei ole. No 13 miljonit vist müüdi või 13 või 14. Aga see on nagu kokku siis. Kokku eluaja jooksul. Aga 3DS oli seest ju nagu jõhk. 75 miljonit vist müüdi või 77 isegi. Päris suur arv oli see, mis neid 3DS-i müüdi. Mõtlen selle peale, et ma tegelikult ikkagi nagu linnapillis erinevates maailmosades olen näinud inimesi, kes avalikult mängivad 3DS-i ja et selles kontekstis, et noh, Wii U'd ma isegi mäletan, mükkes välja nägi enam, et noh, ma tean, et ta nägi kole välja, aga... Mina isiklikult, kui Wii U välja tuli, mina isiklikult arvasin, et see oli see ainult tafel, mida sa said siis Nintendo Wii'le osta. No, aga selgus, et see oli tegelikult eraldi konsool. Jaa, oleks pead ikka Wii 2 panem sinna. 75,94 miljonit 13. No näed. Täitsa asine number. Rohkem kui PlayStation Vita. No, see ei olnud eriline latt, mida ületada. Palju PlayStation Vitat müüdi?
10 to 15 miljonit enam-vähem on sihuke estimate . jah . kuskil vähem. Seal , kuskil seal jah , aga PSP on populaarsem kui 3DS , napilt 80 to 82 miljonit mm-hmm. see on sinna Game Boy Advance'i kanti , mis oli 81 to 51 okay. vot siis , sellised lood , RIP , RIP 3DS shop mm-hmm. aga puhka rahus . enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com/level1c , seal on selline kena tore nupuke nagu join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu mustale saatele , kasutada meie lõustega motšisid , kui striimitakse aeg-ajalt ning seda võimalust on kasutanud , nupule vajutanud sellised inimesed nagu Jutlustaja X , Rasmus , Andres , Rein , Mihkel , Kadri , Örü , Hanna , Donissium , Rallih 007 , Liina , Reio , Medved 42 , Jumal 69 Lamao , Snapster , Heiki ja Karu onu , aitäh teile . aitäh teile . ning aitäh Heiki , kes meile Youtube'i sisukordi loob . Youtube'is minge vaadake ära meie Resident Evil 4 video , oli väga-väga meeleolukas . See oli muidugi siis ajast , kui demo veel oli aktuaalne , aga . kas sa tahad täisversioonis ka videot teha ? ma ei tea , ma olen juba nii kaugel seal , mõtleb selle peale okay. . Aga küll mingid videod tekib veel . Level1.ee on veebileht , kus nüüd lähima aja jooksul võib leida tehnikanurgast väikseid artikleid hiirte ja klaviatuuride kohta . Sass on kirjutanud ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad . 4. aprill , Meet Your Maker , PC , Playstationid , Xboxid , Road 96 , Mile Zero , PC , Playstationid , Xboxid , Switch , mõlemad 4. aprillil , 5. aprillil , Movie House , The Film Studio Tycoon , PC peal , ning 6. aprillil . kas see oli midagi mulle või ? võib-olla , 6. aprillil , Curse of the Sea Rats , PC , Playstationid , Xboxid , Switch , Everspace 2 , Official Launch , PC peal ning Raven's Watch , Steam Early Access , PC peal ja The Library of Babel , PC peal , 6. aprill . nii , oota , Movie House , The Film Studio , Tycoon , vaatame kohe , mis see on , milline see täpselt on . kunagi Peter Molyneux New tegi ka mingi sarnase mängu . Okay. teadsin , et ma , see pakkus mulle huvi , et sa said mingit , ise mingeid filme teha ja värki , aga ma ei tea , mis . kunagi oli ka mingi Lego mäng , kus sa said selle kaamera kaasa ja siis oli mingi Lego oma mingi movie maker ja siis sa said põhimõtteliselt nagu mingi Lego animatsioon hakata tegema , mingi sihuke asi . ma tahtsin jõhkralt saada seda , aga . sama . see ilmselt oli väga kallis . jah . jah , ma ei tea  siin keegi kuskil . aga varsti saad Lego autodega jälle sõita . keegi teeb kuskil enda garaažis nukufilmi või ma ei saa aru . okei , see tundub mingi , sellised nagu odava hinnaga või väikeste eelarvetega tekuuni mänge on nagu nii palju tekkinud ja minu meelest see on nagu selle žanri täiesti ära rikkunud , sellepärast et kui sul on nagu majandamismäng , eriti , mis on nagu väga spetsiifiliseks aetud , siis minu meelest sa pead tagama mingit teatavat kvaliteeti , sest et seal muidu ei ole lihtsalt seda sügavust taga . et selles mõttes on nagu kahju , et see sand lihtsalt on ära surnud täiesti . Kas ma leian lihtsalt The Movies oligi Peter Molyneux mäng , nice . ja seda ma mäletan isegi . The Movies mm-hmm. , cool . Activisioni mäng isegi või noh , Activisioni publishitud . jah . Aga liigume uudiste juurde , Counter Strike 2 , Andri . oled mänginud juba ? see on sinu uudis . ja minu uudis , siis ma hakkasin kodutööd teha . selles mõttes , et Source 2 engine'i peale tulemas siis nüüd kauaoodatud uus Counter Strike , mis siis tegelikkuses peaks e-spordi lipulaeva CSGO ehk siis Counter Strike Global Offensive'i turult lükkama kõrvale ja tegema juurde kohta siis  uutele mm-hmm. , uutele mängijatele , uutele mängudele , aga ma seal
ilmselt saab see asi olema vähemalt esialgu väga vastakad emotsioonid tekitav, sellepärast, et ma olen ka praegu aru saanud, et nagu põhilised superstaarid CSGO's ei ole rahul. Mm. Aga, aga millal nad üldse on? No jah, eks siis seal tekib nii kui nii see teemad, kui sa mingisugune 16 000 tundi oled mingisugune teatava hiire, hiire liigutamise alla lükkanud ja see on sul lihas mälus ja nüüd sa pead siis mingit hakkama ümber mõtlema. See on never change anything. Mm-hmm. Mulle väga meeldis see, et see suitsu liikumine on nüüd seal väga siuke loogiline, et nad tegid selle nii-öelda tech video või selle ka, mm-hmm. et näitasid, mis seal nagu muudetud on. See... No tegelikult nagu kõik asjad, mis seal tehtud on, on nagu jube loogilised, aga just selles kontekstis, et aasta 2023 on, et see on nagu tuus, et sa saad tegelikult need mapid sealt nagu üle tuua, mm-hmm. et noh, kõikidest nendest kaartidest on uus versioonid tehtud, mis on siis väikes siukest modifikatsiooni näinud, aga tervikuna ma arvan, et kui nüüd Counter-Strike 2 suvel ilmub, siis mõtlen, kaua läks Counter-Strike Source ja CSGO-ga mingisugune aasta aega pendeldati nagu nende mängude vahel, eks siis, et üks turniir korraldati ühes mängus, teine turniir korraldati teises mängus, et need staarid ei olnud seda üleminekut veel nagu kohe tegemas. Aga nii palju, kui ma olen saanud aru, siis tegelikult praegu Counter-Strike 2 on juba nagu mängitev ja need superstaarid on selle liibesud kõik saanud, et ma loodan, et see kord äkki see üleminek toimub koheselt. Jah, suva. Lihtsalt pea ees tundmatus. Selles suhtes siis on see, et kõigil on võrdsed võimalused, kuna kõige jaoks on mäng uus. No jah, aga kõik ei saa seda praegu kohe mängida. Eks siis sul ongi see, et sul ainult nüüd on need kõige kõigemad saavad sinna kohe juurde. Aga ei, ma mõtlen, et nagu kasvi nende professionaalide seas, et siis on nagu see, et kõigil nendel tüüpidel on sama võimalused, kõige jaoks on see uus. Aga mis seal nagu, noh, probleemi, mida tegelikuses on öeldud, et juba praegu lahendatakse on see, et sul nagu lisaks sellele, et CSGO on mäng, sul on ju põhimõtteliselt kogu e-spordi ökosüsteem üles ehitatud selle mängule igasuguseid replayde tegemised ja huudid ja serverid ja kõik see teema, et kui kiiresti nagu need asjad suudetakse üle viia, et see ma arvan saab väga oluliseks küsimuseks, kui me tahame rääkida Counter-Strike 2 edust. Mina ma siin videot nägin, et kui sa tulistad läbi suitsu, siis tekib sinna ilus ümmargune auk. Väike tunnel. Väike kas sulle meeldivad tunnelid? See oli lihtsalt naljakas. Naljakas. Mm-hmm. Aga, ilus graafik oli ka. Tore, ilus oli, et me lõpuks jõuame sinna maale ja tegelikult see oli ju ainult ajaküsimus, millal siin ihestatus ära tehakse. Kas see Global Offensive üldse praegult on siuke casual friendly ka või pigem ongi ta juba nii siukesteks no-liferite mänguks ära läinud, et... No et kui... kõik mängud, millega sa saad teenida miljoneid on tegelikult väga no-liferit. See nagu tiptase on selline, et kui sa sinna täna juurde läheksid, siis sa nagu noh, on suhteliselt kindel, et sa ei saavuta seda. Mm-hmm. Aga nagu noh, minu mõelest kõikide siukeste mängudega on see, et sest et noh, sa saad maailma parim olla ainult selles, kui sa seda viimased 12 aastat mängida. Ai, seda kindlasti, ma mõtlen pigem see, et, kui, et kas ta on siuke nagu ühe õhtu mäng ka, et kui ma tahan näiteks proovida, et on ta nagu pakub seda lõbu või... Kas ma saan läbi teha selle? Ei, see läbi seda kindlasti ei tee. Siukest asja ei eksisteeri selle mängu puhul. Ma arvan, et ta lõbu pakub, aga kuna ta on ikkagist mõeldud mitmekesi mängimiseks, siis oleneb väga sellest, kellega sa seda koos mängid. Mm. Et üksi, ma arvan, on see väga kurb, aga koos sõpradega on kõik asjad. No mina CS1.6 mängisin bottide vastu ja mul oli nii halb selles. Mm. Ja siis mul nagu sõbrad rääkisid, jah, et tegelikult sa saab internetis ka mängis, mul nagu, oh, päriselt või? Mm-hmm. Ja siis ma tegelikult nagu väga ei ole seda mänginud, kus mul nii halb potide vastu. 1.6 oli see koht, kus ma reaalselt selle mängu ossin omale, et seda online'is mängida. Counter-Strike 2 saab olema tasuta mäng. Mm-hmm. Onneks küll, jah. Mm-hmm. See on lähe. Vist juba praegu, see Global Offensive on tasuta. CSGO on ka, jah. Ja. Aga mis sa raha eest sealt saad siis üldse, sest seal on ju mingi kaks... Skinne. Mm-hmm. Mis okay. ikka saad? Mis sa saad tasuta mängudes raha eest? Kõik. Mitte midagi täpselt. Oota, siis me tõstame hoopis selle siia. Rääkides tasuta mängudest. Kas te teadsite, et selline kaklusmäng nagu Multiversus, mis nüüd eelmisel suvel ilmus, oli tegelikult beta versioon?
mulle, kui ma lugesin seda uudist, siis mul tegelikult meenus, et ta oligi ju nagu varajane ligipääs beta bla bla bla, nagu ikka sihukeste mängude puhul on see, et noh, mängud kui teenused, aga tegelikult meil mäng on olemas, aga meil see kõrvalest teenust ei eksisteeri, millega ma hakkaks raha teenima. Jah, aga nagu sellisel hetkel sa pigem mõtled, et sa lased nagu selle beetana välja ja siis ta jääbki online, kuniks tuleb nii-öelda see päris launch. Mm. Mm-hmm. Aga mida multiversus arendajad teevad on see, et nad võtavad selle mängu nüüd maha selle aasta juunis ja ootavad kuni aastani 2024, kui on see päris full launch. Ja sa kus üles, ta vist pidi poodidest ära kaduma mingi 4. aprill juba või? Aga sa said juba ju praegu, said ju sinna mingid skinne ja asju. Ja. Sa said ju selle mängu eest ka raha maksta. Sellel oli Battle Pass ja kõik värgid. Sa said ju selle täisversiooni omal osta, mis oli mingi 69 eurot. Ja mingid igasugused Founders Packid ja värgid. Ja. Et mis sellest saab siis? Sellest saabki täpselt nii palju, et arendajad ütled sulle. Aitäh ja nüüd sa nüüd mõnda aega. Et võimselt selle aja sees, kui see mäng nüüd läheb nii-öelda kinni, siis ma saan aru, et ka tegelikult nad piiravad seda üksikmängu kogemust, mida sa siis sõpradega koos saaksid mängida. Players will have limited offline access to local matches and the game's training room. Eks siis nad nagu piiravad seda. Mm-hmm. Ma ei tea, sa oled päevas 3 matchida kodus. ma ei tea, see number on suvaline. Mm-hmm. Aga lihtsalt... Aga tekib tõesti küsimus, et millega nad siis piiravad seda. Pangu üldse siis kinni juba. Panevadki kinni, aga see on see, et nagu selles kontekstis ka see, et kui sa näiteks lahed selle mängu omal alla, siis nagu ma ei tea, paned kräki peale ja saad seda ikkagi sõpradega koos mängida, siis tegelikult nagu suksid, mänge on ju palju. See tundub nii lolli. Miks sa kräki peale paned? Sest et sul arendajate poolt piiratakse ära see, et sa ei saaks seda mängida. Kõik, mille eest sa oled praegu raha maksnud, siis sa saad selle asja tagasi siis, kui mäng päriselt ilmub. Mina isiklikult arvan seda, et nad teevad praegu nii meeletud maine kahju, et nad ei suuda seda heastada, kui see nüüd mingi aastal 2024 peaks välja tulema, et me nüüd hakkame mingisugune Super Smashi vastu jälle võitlema, kõigil on see, et mingi jaa, me ei usalda teid enam. Peta meid ükskord häbi sulle, peta meid kaks korda häbi mulle. Pumpste, ma ei tea. Sellest on nagu raske tagasi tulla tõesti. Mm. Aga eks nad ise teavad. see on naljakas, et sa ikkagi praegusel ajal saad seda teha, et okay, et nagu neid mänge, mis täisversioonina kohe ilmuvad ja on korras, need tegelikult nagu on väga vähe. Mm-hmm. Et selles mõttes, et sul nagu mängutööstus ongi läinud sinna maale, et sul on siis need varajase ligipääsu või need betad, siis et jah, et saad mängida, saad asuta ja mängi palun nii, siis saad sinna maale trikile uued riided selga osta ja siis tegelikult see jääb jätkuma. See oleks õigustatud võib-olla sel juhul, et kui nad ei oleks teinud seda nii-öelda Battle Passi süsteemi ja mis iganes neid Founders Packi asju, või neil olekski on lihtsalt see, et kui sulle nagu meeldib ja sa tahad meid toetada täismängu tegemisel, siin on sul mingi PayPali link või mis iganes. Mm-hmm. Nagu, ongi, tee see donation, mitte see, et sa fucking ostad 70 euro eest endale sinna manti ja siis põhimõtteliselt see võetakse sult ära ja patsutatakse üle ja öeldakse thanks. Sul on kaks varianti, see kas ei müü mitte midagi selle beta ajal või siis hoiad selle kuni launchini väljast nagu tegi Fortnite, mis oli aastad ja aastad oli open betas enne kui ta launchis päriselt. Aga kas ta nüüd Fortnite on nüüd peregu ametlikult? Juba vist season 2 vist oli. Ma ei mäleta, millal see täpselt oli, aga see oli ikka päris pikalt oli neil see beta ekraan selle laadimisele akna peal. Aga vähemalt see sisu, mis sa osta said, see kanti üle sulle. Mm-hmm. Aga praegu ma sain aru, et isegi siis, kui sa kanti tahad kellegi juurde saata, et oma raha tagasi nõuda, siis sa põhimõtteliselt ei saa teha seda enne. Mist mitte. Mm-hmm. Seda mulle jäi nagu see pealkirja ja mul küll silma, et jah, et hetkel see oli ole võimalik raha seda tagasi küsida, aga võib-olla siis, kui mäng on kinni pandud, et siis sa nagu midagi saad seal kuskilt raha tagasi küsida. Igate pidi idiootne. Jah. Cool. Mm-hmm.
Veel natukene idiootsed asju, I guess. EA, kõikide lemmikkompani otsustas, et on aeg tõmmata juhe seinast paljudel mängudel, milleks on siis Battlefieldi mängud Bad Company 1, 2 ja Battlefield 1943. Need on ju need mängud, mis tegelikult privaatserverites on siia nii jõhkalt populaarsed. Bestenniga proovisime isegi online, see on praegu isegi Xboxi peal väga aktuaalsed mängud. Mm-hmm. Et, kahte me proovisime põguselt. Jah. Et mängu leidis hetkega. Okay. Minu mõelest ma isegi mingi, äkki mõned aastat tagasi proovisin PC peale, isegi siis oli Bad Company 2, see oli nagu serverid sita kanti. See vist oli selle ajal ka, kui nad seda tasuta jagasid kuskil. Aga siis praegu, mis võimalik. Nad teevad, on see, et nad panevad need mängud kinni ja panevad need ametlikud serverid kinni, et see tegelikult ma arvan, et need privaatserverid vähemalt PC peale jäävad edasi eksisteerima. Vist. Sest nad ju mängu ennast ei korista ära või koristavad sellega. Vist. Minu mõelest võtavad pulling from sale across all digital storefronts. Alates aprillist, 28. aprill, ehk siis kuu aja pärast. Algselt oli seal kirjas ka Mirror's Edge, aga siis pärast öeldi, et oh wait, sorry, see oli väike viga. Tõenäoliselt nad tahsid, aga siis inimesed hakkasid kurtma, et seal ei ole mingit online osa peale mingi leaderboardid. Mm-hmm. Mis te teete? Ja seal kiirilt, okei, me siis ei võta. No see on hea mäng ka. Mm. Bad Company 1 ja 2 on ka väga head. On. Mirror's Edge 1 on parem kui Mirror's Edge 2. Jah, seda ka. Jah. Bad Companies on need single player kampaaniad, mis väärivad mängimist, et enne kui need koristatakse poodidest ära, siis kellel ei ole veel, siis tasub osta. 1943 on puhtalt multiplayer, seega seda ei seda väga, ei tasu osta. Väga hea ka minu mõelest. Ei, oli okei. Okay. Oli okei, okay. Ma ei tea. Ja, ma ei olnud midagi mängisin kullu. Seda nii vähe, et ta nagu ei jäänud mulle külge. Rääkides asjadest, mis ära kaavad, siis tõenäoliselt E3 lähitulevikus kaab ka meie kollektiivsest tajust sellepärast, et Ubisoft ütles, et nemad tänavusele E3-le ei lähe. Kui juba Ubisoft ei lähe, no ja, siis... Ja varasemalt siis kõik kolm Microsoft, Sony ja Nintendo ütlesid, et nemad tõvad muid asju. Eks siis no. Põhimõtteliselt teevad samal ajal mingisugust oma pressikonverentsis. Eeldatavasti küll, jah. Summer Game Fest. Mm-hmm. Mm-hmm. Mis, nii, oota, mis siis jääb E3-le? PC Gaming Show. Jaa, aga mõtlen, kas nagu Ubisoftil üldse on midagi, mida nad nagu näitaksid praegu? Skull and Bones. Andri. Kõigi lemmikmängijate Crew 3. On tulemas, mis lükatakse edasi. Väidetavalt, see oli mingi kulaka, sest et The Crew 3 või mis iganes selle nimi oli ja siis Assassin's Creed lükatakse ka edasi. Aga see on praegu kulaka tasemel. Sellepärast on mulle seda Crew 3 seda care package'it liiga vara. Ja, kas nagu Ubisoftil on midagi päriselt ka välja tulemas või? Otseselt ei. Sel aastal või? Jah. No. Selle Anno 1800 nad tõid konsoolide peale ka. Tuleb alles. Tuleb alles, okei. Siis mulle kuidagi nagu jäi see silma ja siis ma hakkasin nagu mõtlema selle peale, et see konsoolid peale nii fucking keeruline mängida olla. Võt ei tea, selles suhtes ma ei ole Annot kunagi ise mänginud, et näiteks Civilization 6 on väga mõnus. Aga see on ju käigupõhine. Ma ei tea, ma ei ole annud kunagi mänginud. Et... Kas nad Skull & Bonesi lükkasid juba edasi? Ainu? Ammu. Ja. Ja. Ma lihtsalt vaatan, et... See võib sul üllatusena tulla ka päris mitu korda. Ma lihtsalt esimesena Google viskab ette tänavuse aasta. Et... Kus juures Anno mängud on alati on sellised, kuna noh, ma olen alati lastnud kuski seal sõike mid-range mängu arvuti peal, siis... Anno on see mäng, mis tapab mu arvuti täiesti ära. Vaatad lihtsalt üks kaader sekundis, kuidas sul asjad seal jooksevad. Seal mängus tegelikult toimub jõhkla palju ja see nagu taustasüsteem on ka päris keeruline, mis seal meil on mõeldud. Mulle Anno 1800 väga meeldis täpselt nii palju, et ma pirasin selle omale
ja siis ma mängisin ta läbi ja siis ma ostsin selle ja siis ma rohkem ei mänginud seda . Aga vähemalt sa nagu tasusid enda võla . jah, täpselt . Olgem ausad, kui me nüüd võtame arvesse ka neid väidetavaid edasilükkamisi, siis ega Ubisoftil pole tõesti mitte midagi ette näidata, sellepärast, et selle The Division Heartlandi kohta pole nad mingit infot jaganud. See oli see mobiilikas, eks? Ei, see oli see tasuta free-to-play mäng. Mobiilikas oli veel midagi eraldi. Mobiilimäng nii kui nii ei loe. See ei lähe kuskile E3-le kuulutama, et kutid. Need ei ole päris mängud. Mobiili peal tuleb uus Division välja ja see Assassin's Creed, see China, mobiili peal kutid, vaadake neid. Ja siis Avatar Frontiers of Pandora, aga selle kohta pole ka midagi nagu täpsemalt räägitud. Nagu... Ehk siis see jääb ka kuskile siia 2023-2024 sisse. See ju ilmselt just oleks pidanud mäng olema, mis silmub filmiga, sest et nagu see film nagu, noh, film on juba meelest ära läinud juba ju. See pole meeles olnudki väga. No mul korraks oli, aga seda teistel põhjustel, eks siis see, et jah, ta oli pikk ja mul tekis piss jäda. Ja siis nagu, kuna ma olen vahepeal veel pissil käinud peale selle filmi vaatamise, siis see pissi, mis kord on meelest ära läinud. Jah. Aga E3-l nad oleks, Ubisoft siis oleks saanud rääkida seda, et kuidas nad on hüljanud igasuguse loomingulisuse sellepärast, et nad töötavad tehisintellekti kallal, mis kirjutaks mängudesse NPC-de dialoge. Või noh, neid parke. Sest et Ubisoft on ikka teadatud ettevõtte, kellel on nii head lood mängudes. Kellel on... Originaalsed mängud. Jah. Hea kirjutamine. Et selles mõttes, et kui nad nagu lõpuks selle AI treenimisega hakkama saavad, siis ma arvan, et see võiks nagu seda mängu ettevõtte treenima hakata, et nad paremaid mängideks. No ütleme niimoodi, et neil on tegelikult väga palju neid IP-sid, mille põhjal teha mänge, aga... Aga nad ei tee seda. Aga nad ei kasuta seda võimalust, jah. Kas nad X-Defianti... Ghost Reconit, nad läksid ka, ma ei tea, kuradi eriti futuks ära, et... X-Defiant, mis selles sai? Mis asi see oli? See oli ka üks tasuta free-to-play mäng. Upcoming free-to-play multiplayer first-person arena shooter. Kas neil oli see rulluiskudega sõitmismäng ka? Issand jumal. Roller Champions? Aga kas see oli ka... Neil oli ju see mingi mootoratastega mäng ka veel, mis see mingi Riders oli, mis ta oli. See mingi kuredi dirtbikidega sõidad ringi. The Cruise said see dirtbikidega bikidega sõidad ringi. Ei, see ei ole The Cruise, on mingi muus. Jah, ma tean, mida sa mõtled. See kuredi ekstreemspordi mäng. Jah. Mis selles sai? Steepi mõtleda. Ei, see järg. Jah, sest et ma mingi beta või kuskile. Mis asi see oli? Riders Republic. Jah! Jopp, Antonio. See mäng on nüüd see väljas. Jah. See on eelmise aastat? 2 aastat tagasi. Okei, ühesõnaga. Head meelde jäävad mängud. Jah. Aga Roller Championsi kohta näed ka midagi, et siis nüüd ma ei mõleta, mis oli. Far Cry 6. Ainult tegid Far Cry 5-le, tegid Next Gen update'i vahepeal. Siis jääle saab midagi võtta. Seda ma unustasin rääkida, ma mängisin Far Cry 5 vahepeal. See Xboxi peal 60 FPS 4K, see on päris hea. Ja mis see tähendab siis? Nagu selles suhtes, et päriselt saab lõpuks mitte 30 kaadrit sekundis mängida, vaid nüüd on 60. Ma unustasin Battlefieldi uudise juures mainida, et mängisin natukene 2042. Kas see on veel alles kuskile? No, Game Passis, EA selle. Ma mõtlen, et kas see nagu reaalselt on kuskil isegi nende seal on olemas, sest minu mõttes see nagu vahepeal võeti maha või? Ei, see on täitsa mängitav. See on see viimane Battlefield. Ai, sorry, ma ajasin selle viimasega sassi. Ma ootan see, vaata, mingi vahepeal neil oli ka something, mingi robotitega. Jah, see mingi enne mingid Battlefield, ma ei tea, 3 või neil oli mingisugune. Peale Battlefield 2 oli neil see mingi vahepeatus ka enne 3. Vahepeatus? Või enne Bad Company isegi vist. Tuus. 2000 something vist oli see ka. 41. Ja siis tehti sellel järg 2042. Ja täpselt, that's how it works. Aga samas tegelikult õigustatud küsimus on ka see, et kas 2042 on jätkuvalt teema. Ja. Sest et Ahto mängib seda ikka veel. See Xboxi peal oli vägagi packed. Tundus nagu okei.
kuigi ma ei tea, kas ma viitsin väga palju. Aga sa mõtlesid 2142 äkki? Jah, just. Jah, ja siin on mingi suur robot, jah. Seda vist neil enam kuskil... The Cold War of the 22nd Century. Kas siis põhimõtteliselt see 2042 on siis eellugu sellele 2142 või? Ei tea. Ei tea. Vaevalt. Mis aastal see ilmus? 2006. Mac OS-ile ka või? Näe, jah. Mis asi on Northern Strike? Sest see on selle peal ka ilmunud. Mis asi? What is this? Northern Strike. Klikki peale sinna. See ma ei saa, see ei ole klikitav asi. See on nii vähe, on seda levinud on. Oot. Booster pack. Okei, never mind. Jah, haidi. Ma mõtlesin, et juba, et... See oli nagu expansion. See on expansion, jah. Aga see oli siin platformide all, siis ma vaatasin, what the hell. Jah, on jah, tõesti Microsoft Windows ja siis on Northwind Strike. Jah, siis tuleb Mac OS. Joh, haidi. Cool. Rääkides mängudest, mis selle aastal ilmuvad. Marvel's Spider-Man 2... Ja siin, mul oli see lahti. Venomi hääl näitleja siin andis mõista, et see leiab aset septembris. Kes seda Venomi hääl teeb? Tony Todd. Kas oli see, et selle mängu tegevus leiab aset septembris või see mäng ilmub septembris? Jah. Mõlemad, jah. Ei, ikka, et ilmub. Ilmub septembris. Okei. See on uus. Sest et ma juba kujutasin seda New Yorki sügises ette. Noh, mis seal oli? Eelmine oli suvi, I guess. Ja siis Miles Morales oli talvel. Nüüd vainat. Kevad sügis on katmata veel. Väki oli sügisel hoopis. Jaa. Looks like September massive publicity coming in August. Commercial start dropping in August, so I'm told. Andri, sa mainisid eelmine kord, et sul on 2 PS Vita, et äkki siis laenad selleks saaks mulle ühte. Ok. Andri hakkas mõtlema, kurata, kus nad on. Kus üles ma mõtlesin küll korras, mis 2 PlayStation Vita? Wow, hold the phone. Mul on PlayStation 5. 2 tükki? Sul on nõi. Tegelikult ma tahaks ise ka vist nad tagasi küsida, sellepärast, et huvitav, kui ma kokku panen, kas mul siis õnnestub PlayStation VR 2 proovida või? Nagu 2 tükki kokku või? Jah, that's how it works. Poolitad enda selle imeväärase televiisori ka, et pooleks siis on kahele silmale üks. Kui hea see tuleks on? Ta on väga suur. Ma olen näinud. See on väga hea pornast vaadata pealt. See oli väike callback. Aga millegi pärast on see põrandal. Ma algul vaatasin, et Andri on selle lihtsalt kuidagi viltu pandu endale vasta seina nõjatuma. Allan tuli küll ja siis tuli nagu, mida sa oma telekaga teinud oled? Miks ta nagu vastu seina toetub sul? Aga siis selgus, et lihtsalt jalg on selline, mis nagu on veits kaldes, hoiab seda telekat. Kuidagi ta oli sul niimoodi, et ta on nagu veits kaldes. Ei. Või on ta? Ei. Või lihtsalt oli kuidagi jah, niimoodi väga, et seda jalga ei olnud nagu põrandalt näha, siis täpselt tundus niimoodi, et nagu vasta seina. Jah, sest et vaata, kuna see soundbar on ka nagu soundbar juhe ei olnud nii pikk, et ma saaks seda täpselt teleka keskele panna, eks siis soundbar on ka kuidagi nagu natuke ühes ääres ja siis tekitab ilmseltki sellise tunde, et ta nagu oleks kuidagi viltu, aga hea, sest mõttes, et mul reedel tulid sõbrad külle ja ütlesid, et Andri, sa oled nii saamatu, miks sul telekat veel seinas ei ole, siis ma nüüd pean tõsiselt hakkama tegelema oma asjadega. Mõtlesin, et lähed iges, ostad teleka kappi omale. See oleks lihtsam variant, siis ei pea seina auke puurima. Ei. Ise tead. Mul on see seina jalg juba ära ostetud, vaata, et nagu... Sa võid midagi muud seina panna. Sellega või? Pilli. No see oleks päris lahe, kui sa saad nagu, sa paned seda teleka jala külge ja siis saad nagu mingi pöörata. Pisik. Vaata, see on see, nagu, mis need olid, vaata, mingi nurgalt need muutuvad pildid, et sa paned siukse enda, et mingi nurgalt on üks pild. Jah, need ju saab ju suurenaga osta, ma olen kuskil näinud siuksid jõhkralt suuri. Ei, sa paned täpselt nii suure pildi, kui on see teleka jala, vaata, see suurus. Kinnituskoht, jah. Rohkem ei olegi. Ja siis sa paned selle enda teleka kohale, mis seal põrandal jätkuvalt on. See on hea idee. Spider-Man 2 rääkides siis minu üks prediction on see, et see on koop. Sest sul on 2 Spider-Mani.
Miks sul kaks seal on neid? Sest üks on Peter Parker ja teine on Miles Morales. Näe, üks on selline. Ja teine on selline. Okei. Okay. Ja siis... Üks on must, teine on punane. Jah. Tõiksid teha selle samasuguse mängu, et sul on üks pult ja siis seda oma sõbraga jagada. Ja siis... Nagu see series and the Lost Demon saad sõbraga jagada. Ja, aga see oleks päris, päris nagu huvitav minu mees, kui nad teeksid selle go-op. Ainult go-op. Ei, mitte ainult, aga see on optional. Optional, jah. Optional go-op, jah. Aga mina arvan, et sellest on väga hea mäng. See on wild prediction. See on väga wild. Ma oleks ettevaatlik selliste ennustust. See ei saa halb tulla, see on Spider-Man. Kas on üldse Spider-Manist mõnda siita mängu? Väga palju. Okei, nii Nessi mängud tegelikult. Super Nintendo peal, jah. Meie YouTube kanalilt leiate ka ühe väga halva Spider-Man VR mängu. Ah jah, see oli jah. See oli ka päris selline kesin. Ah jah, see oli VR ühe peal. Oli see vist, eks? PlayStation 4 mängu. Neid leidub. Neid ikka leidub. Võt siis. Justin Roiland, mis ta tegi? Ei mõistetud süüdi. Ja siis ta vist ütles... piisavalt tõendid. Ja siis ta ütles selle kohta seda, et tal on nii kahju näha, kui kiiresti põhimõtteliselt terve tööstus tema nullimise plaaniga kaasa läks. Nullimine, tühistamine. Tühistamine. Tühistamiskultuur. Mm-hmm. Aga nagu hästi paljud, minu mõelest nagu see kohtukeis jäi taha plaanile ja rohkem keskenduti sellele, et ta on võrdlemisi till tüüp. Mm-hmm. Nii et I don't know about that canceling though. See on vist need mingid sõnumid asjad, mis nagu lekkisid, mis ta oli saatnud inimestele, et see vist nagu on... raske kedagi nendes süüdi mõista, sest et seal ei ole kuritegu, aga jah, et seal nagu peegeldub väga hästi seda, et nagu türas oled nilbena. Jah, ei no isegi kui sul jätad nagu need konkreetsed sõnumid kõrvale, mis olid mingid seksuaalse alatooniga ja osad olid alakad ja mis iganes veel on, kui sul nagu lihtsalt kolleegid ütlevad, et oh, ta oli ilgelt laiske, ta ei teinud mitte sittegi ja ei teinud üldse tööd, nagu suva see muu. Nagu sul on juba kas või see on juba nagu veits kef. Nii et jah. Ma arvan, et nüüd me oleme jõudnud selle hetkeni, mis ma esimesel korral ütlesin, et lükkame nüüd vaiba alla ära selle. Ilmselt küll, jah. Eks siis me ikkagi seda ilmselt näeme Rick ja Morty tulevasi hooaegu, kus sama tüüp teeb hääli. Võibolla, jah. Täpselt enne podcasti salvestust näidati The Legend of Zelda Tears of the Kingdomi 10-minutilist gameplay videot Allan, mis sa arvasid? Väga hea, tõsiselt hea. Mis osa sellest? Kõik, eriti see graafika. Okei, graafika oli veits graafika oli veits iganend, aga ma arvan, et mulle kõige rohkem meeldis video lõpus olnud eri mudel, mis oli ilus. Eri mudeli all siis seal tulid kõik asjad, et nii konsool, pult kui ka kandekott. Kandekott, jah. Kandekott, ma saan aru, et on eraldi ostetav. Tõenäoliselt, jah. Aga see konsool ise nägi ilus välja. No pluss põhimõtteliselt ongi, see mäng ise nagu nägi välja suhteliselt Breath of the Wild lisadega ja veidi laiendatud maailmaga. No mida ta on ka, põhimõtteliselt nagu Ocarina ja Majora. Ja. Selle samas võtmes. Aga kohe kindlasti mitte, ta ei näinud kehv välja. Ja, tundus väga tuus. Ja selle hästi palju sellised uuendus iga juba selles lühikeses klipis saad seal mingid element. Sa saad endale ehitada sõiduvahendeid mingite ventilaatoritega. Peenise kujulise parve. Ja. Olge mausid. Ja hõljuki saad ka. Parves saad hõljuki teha, see oli päris lahe. See... Kas nagu need mini mingid füüsika momentid, kas need on varasemates Zelda mängudes? Ma tean, mis mingi mõistatuste lahendamise juures on need nagu kasutatud, aga... Breath of the Wildis nii palju oli, et sa said mingi magnetiga asju tõsta. Said ju põlema panna asju ja said selle kuriti ma suure lehega lehvitada tuult parvele, mis kuskil oli, et mida sa ei saanud muidugi ehitada. Aga said mingid neid
mingid koletised olid sellised , mis meenutasid õhupalle ja siis said neid kasutada , et mingitele asjadele külge panna ja siis natuke õhku tõusta ja mingisugused . Aga need ei olnud kunagi nagu sellised elu muutvad . Mitte elu muutvad , ma mõtlen nagu need ei olnud kunagi sellised läbimõeldud süsteemid nagu Tears of the Kingdomis tundub olevat see ehitamine . Et see oli selline sihuke fun afterthought lihtsalt . Ja nüüd on ju Tears of Kingdomis see nii-öelda läbi lae liikumine ka või läbi seinte . Saad kummitus olla . Saad kummitus olla jah . Ei, mingi portaal või mingi asja sa tekitad endale , siis saad läbi selle minna . Tundub tuus . 12. mai . 12. mai . Ja konsool ilmub 28. aprill . 28. aprill . Jah . Vot . Raha . Need olid uudised . Need olid uudised . Käisin , vaatasin John Wick 4 ära . Oli fun . Eelmisel nädalal . Kas oli kerge pisaramoment ka , kui Redikut näidati ? Keda ? Lance Reddick . Lance Reddick , jaa . Irooniline , et ta sai seal filmis surma . okei . Aga spoiler . Kui , ühesõnaga ma nüüd olen mitmes kohas kuulnud , et John Wick 4 on räigelt hea film . Nii , selle me oleme selgeks teinud . Kas mul on vaja praegu enne esimene kuni kolmas episood omale meelde tuletada ja siis minna kinno ? Kolmanda vist võiks . Nojah , ta jätkub sealt , kus kolmas pooleli jäi , et ta ehitab ikka teatud kolmanda osa elementide üles . Tegelikult , kui me nüüd päris aus olla , siis eks sa võiksid , aga ma usun , et sa leiad Youtube'ist mingi kiire viieminutilise sisu kokku . Sisu ju tegelikult ei ole , see on ju põhimõtteliselt ood vägivallale , hea muusika , head kaklustseenid . Väga head kaadrid , väga head kaameranurgad . Ta kolmas siis lõppes sellega , kus nad ta oli seal selles New Yorgi hotellis. Pargis . ei , ta hotellis. Katuselt alla . Lasti ja siis ta kukkus alla . Ja siis ta oli seal kanalisatsioonis , kus Lawrence Fishburne'i tegeles , kui ütles talle midagi , siis yeah , I think something vastas talle , siis sellega lõppes seal . et ühesõnaga , et nüüd hakkame kätte maksma ja värk . teine osa lõppes sellega , kus ta seal pargis oli ja siis kõik hakkasid tema poole tulema . Okay. Ma ei mäleta teist osa . Kolmandas oli see ka , et see tüübi naer oli päris hea , sest ta ütles , et you are one tough motherfucker või midagi siukest . Aga neljas osa juba esimene minut on nagu mingi eepiline . Eepiliselt loll , aga see nagu heas mõttes , et see ei ole selline nii halb , et on hea film , aga ta on nagu selline meelega üle võlli tehtud , et noh , et kuskil . natukene spoilin algust , põhimõtteliselt Lawrence Fishburne viib John Wickile , noh , ma ei tea , mis ta tegelikult kui nimi on , viib John Wickile ülikonda ja siis läbi selle kanalisatsiooni , kus nad elavad ja siis teeb mingit over the top monoloogi omaette , mitte keegi ei kuule . Siis , kui ta jõuab sinna , kus John Wick on , John Wick teeb mingit trenni parasjagu , peksab mingit kuradi maa puidust hunjaki . ja siis tema ümber on põlevad tünnid ja siis need põlevad tünnid on , nende vahel on mingid , ma ei tea , ütleme , et bensiini on valatud ja siis tuleb Lawrence Fishburne paneb selle kuradi põlema ja siis tekib mingi sihukene heksagon John Wick ümber . see on nii loll , aga see on nii lõbusalt loll . terve film on selline . kas nad nagu võtavad nüüd selle loo kokku või ? ei , viis osa on . Väidetavalt on viis osa jah , ma ei tea , mis nad viiendas osas teevad too . sest see on suhteliselt kokkuvõtlik . Ehk siis vaata , kui nagu 1-3 on ju põhimõtteliselt kogu aeg lõppenud sihuke , et sa tead , et sul tuleb järgmine , siis on alati nagu see asi jäetud õhku rippuma , onju . kas neljas jääb ka õhku rippuma ? Sul on võimalik jätkata siit midagi , aga mida täpselt , ma ei tea . Okei . saab põnev olema . Ma väga tahan seda kinno vaatama minna , aga ma veel mõtetes jõuan sinnamaale , et enne ma tahan 1-3 uuesti ära vaadata , sest tegelikult no ainsad asjad , mis ma mäletan seda , et on Keanu Reeves on lahe , vägivald on , noh , sa saad aru , et film on nagu kaskadööri poolt tehtud , on ju , seal on väga lahe operaatoritöö ja seal on väga lahe muusika . John Wick 4 on mingi sihuke perfektne videomängufilm .
see on nagu literaali nagu ma ei tea, mingi Max Payne või oota, mis on üks seen, kus nad ammutasid inspiratsiooni mäng oli Hong Kong Massacre vist või? See on ka nagu selline Hotline Miami-lik pealt vaates tulistamismärul. Ja seal ongi, et seal on mingid sellised seksioonid. Kaamera liigub kaasa läbi niimoodi tubade, nice. Kus nad paugutavad seal pumpüssiga ja mis iganes veel. Seal on ka mingid sellised momentid, kus sa mõtled, et KTM, et millal need vastased otsa saavad, täpselt nagu videomängud, et KTM mingid Infinite Spawn lihtsalt. Okay. Mm. Ja siis mingid ongi mingid sellised paar sellist seksiooni ja mõtled, et võibolla aitab. Nagu videomängides ka vahel, et andke mul lihtsalt checkpoint, ma ei jaksa rohkem. Ja siis seal läheb edasi, jah? See läheb veits edasi, jah. Okay. Aga see ei ole nagu nii hull, et tegelikult see film kestab veits alla 3 tundi, aga ta ei tundu. Veits alla 3 tundi? 2.50 äkki vähem. Kuhu me jõudnud oleme? Oota, nagu... John Wicki filmid ei ole kunagi väga pikad ju olnud. Mingi paari tunni seda. Mm. No 3 tundi ongi paari tunni. Aga see ei tundu nagu pikk film. See ilmselt oleneb sellest, mida ja palju sa enne joonud oled. Jah, täis põiega ei tasu minna. Okay. Ja hõlut ei tasu juua seal. Jah. Siis ma vist ootan ära, millal ta VOD-sse juua. Sa saad Amazonist juba Blu-ray vastad. Ei, aga see on kinos oli väga tuus. See on kindlasti... Paukus korralikult. Minu jaoks John Wick on alati see, et ta on... Kõigepealt sa vaatad ta kinos ära ja siis sa... Kas sa ostad ta Blu-ray või siis vaatad teda pärast veel... kuskil streamimis platformilt. No vist ei ole mitte ühtegi John Wicki kinos näinud, mul on siuke karvane tunne. Minu jaoks oli teine. Ma esimest kaht kohe kindlasti ole näinud. Minu jaoks on neljas. Nad räägivad, oota, viiendast osast, aga nad räägivad mingite spin-offidest ka, et nad tunduvad, et kisub sinna fransiisistumise poole, mis... Sa tassid öelda kiirete vihaste maailma või? Mõtlesin nagu pigem selline marvellik üleküllastus. Okei. Okay. Aga eks näis. Ma ei tea, kui see on mõõdukas selline... üleküllastus, siis oleks okei. Okay, aga millal enne on asjad olnud mõõdukad? Jah, sest see raha. Jah, sest neljas osa on juba minu mõelest päris roppumood edukas olnud ja, okay. ja väga hinnatud film. Ja. Nii et kahjuks... praegu ma ülgeks väit, et John Wicki nagu kogu see saaga senimaani, mis on ilmunud, on üks parimaid filmiseeriad, mis seal loodud, aga kui nad nüüd seda edasi arendavad, siis tõenäoliselt natukene lahjendavad seda arvamust. Et kõikide sellest asjadega teatud hetkel tekib üleküllastus ja siis nagu valiteks, mitte keegi ei oska õigel ajal lõpetada. Aga nad võiksid. Välja arvatud mina. Sest see neljas film on ideaalne koht, kus tõmmata joon alla öelda, et aitab. Aga ei, sellepärast, et sulle mingi studio tippjuhid vaatavad. Teem. Nii palju, Excel on nii roheline. Nii palju veel. Numbreid me teeme veel. Lüpsame selle lehma kuivaks. Mina ei toeta Exceli põhist... juhtimist. Jah, aga võt, sellepärast... Mõnikord on. Sellepärast me ei olegi rikkad. Jah, ja. Tõsi. Teeme siin saadet teile. Võt. Allan, tahad sa klaviatuurides rääkida või? Mis ma seal ikka räägin? Tore oli üritus, mida Velja ja kompani korraldasid nädalavahetusel, möödun nädalavahetusel siis Palo Alto majas. Selle oli üle 40 custom klaviatuuri väljas. Ma kokku ei lugenud. Ma eeldan, et nad ise lugesid selleki kokku. Mul jäi nagu eelinfost ei meelde, et umbes 43 tuleb midagi sellest. Ma väljakest ei küsinud seda üle küll, aga sellest ma võtsin sõbra Ahto sinna kaasa ja oli väga lahe vaadata kui lapselikus vaimustusest ja kõikidest nendest nuppudest ja asjadest. Ta oli, ta käis tõesti seal nägu vasta klaviatuure, põhimõtteliselt käis tagus igat klaffi ja oli väga, väga üllatunud sellest. Aga see nagu sellest ürituste puhul on nii tuus minu mõelest just see asjaolu, et ta nagu kõrvalt vaadatest võib tunduda, kui et mis seal siis ikka on, et mingi klaviatuurid tuuakse kohale, et saad need katsuda ja mis siis. Aga tegelikult, kui sa päriselt see koha peal oled ja sa näed, kui palju erinevad klaviatuure ehitatud on ja mis nad see kord minu mõelest esimest korda tegid selle
workshopi ka sinna juurde. Nad tegid lülitite määrimise workshopi tegid ja siis tegid selle nii-öelda nagu sul see Stream Deck on selle mikrokontrolleri jootmise workshopi tegid ka. Ja siis oli seal see Monkey Type'i võistlus oli ka, eks siis kes kiiremini, kõige kiiremini kiiremini. Seda võistlust nad on alati teinud, sest võistlust on mängutööl ka nad läbi viinud, et see on kuidagi selline nagu harjumuspärane, aga seda ma ei mäleta, et workshopi oleks varem tehtud sellisel kujul. Et see on ma, nagu ei ole, ma varem ei ole käinud selles, aga see oli väga tore oli ja sai isegi nii-öelda enda silmaringi just, või noh, mitte otseselt silmaringi, aga pigem nagu just seda, et kuna see tegelikult on väga jõhkrate võimalustega hobi, siis just proovida seda, et mingid kindlad klaviatuuri tüübid, näiteks mulle endal hakkas split pad reigelt meeldima, et ma saan aru, et selle peal kirjutamine saab esialgu olema väga keeruline. See on nüüd see, kus sul ühe käel on üks pool klaviatuurist ja teise käel teine. Et... Ma saadan sulle hunniku pilte, mida sa saad siis siia taustale meile panna. Okay. Et see siia kuskil. Et see oli jah väga tuus, et ma olen seda alati tahtnud proovida, et, aga noh, ise kohe ei tormaks nagu ostma, sest see on päris kulukas. Et arvestades mul tegelikult endalgi on üsna entrile veel klaviatuur, siis juba selle alal... Kas sa tahad öelda, mis hind on? 300 ringi või 250 või midagi niimoodi läks selle klaviatuuri ehitamine. Tegelikult see ei olegi ju kõige hullem, sest saad ju poes ka nagu otse leti pealt sellise hinna klaviatuure mul osta. Seda küll, jah. Et selles suhtes ma pigem nagu mõtestasingi selle niimoodi ümber, et ma saan ise valida sinna endale lülitid, mida ma tahan, need nupud ja selle välimuse, kuidas ma tahan, et see klaviatuur välja näeks. Plus see, et ma saan teda pärast arvutis siis enda käe järgi konfidega. Mis mina nägin seal esimest korda, mida ma olen tahtnud kogu aeg näppida, on see Lego põhja peale tehtud klaviatuur. Et see on nele klaviatuur. Et ta tegelikult nagu ta... Kui ta välja kuulutad ja kui see Kickstarteri kampaania tehti, siis ta tundus nagu rohkem päris asi, et tegelikult ta nagu füüsiliselt on ikkagi suhteliselt mänguasi. Ta on nagu mänguasi, jah. Aga ma kujutan ette, et ta nagu kirjutamismugavus tegelikult on tal päris hea. Vähemalt esmapilgul. Ma ei kujuta ette, kuidas sa nagu päevas päeva sellega kirjutad, aga see esialgne fiil nagu tundus nagu hea. Et... Aga seal, jah, selles mõttes oli seal väga palju huvitavaid klaviatuure ja nagu väga tuus on näha, mida inimesed nagu just ongi see, et põhimõtteliselt sa saad enda nagu mingit osa nagu seda fantaasiat sinna siis välja elada, et kuidas sa tahad, et see klaviatuur välja näeks, et see on päris lahe. Fucking kallis hobi on see. Eks kõik, mis on custom, on kallis. Selles mõttes, et olgu see siis arvuti või auto või kodu või vahetele. No ütleme, et selles suhtes, et auto hobi on ikka väga kallis, et klaviatuurid selles mõttes on ikkagi tundu odava. Et kui te ahate midagi enda oma, mis oleks odav, klaviatuurid. Kas see hiftega tehakse ka mida sarnased asja või? Ma jään vastuse võlgu, aga ma tahaks uskuda, et veidi võibolla. Kuigi ma ei tea, et kas see nagu custom hiirte tegemine on mingi teema hetkel või mitte. Sest et mul on asuse hiir, kus ma saan ise vahetada neid switche. Et see juba tegelikult nagu mingil kujul liigub sinna kanti. Ma tean, et on ju, kas Razeril vist ei olnud, aga mingid hiired on ju, millel sa saad seda noh, mis sul peopesa alla jääb see plaat, seda saad vahetada mingi eri kujuga. Ja siis see, et sa saad ju hirtel ju neid raskusi muuta, see on ju täiesti tavaline, need küljed ja need asjad, aga see on just jah, ta on nagu niivõrd väikene, et seal nagu sellest mingit universaalset asja, mida hakata modifitseerima, on vähem. Pigem korpus ja lülitid ja raskus ilmselt, et midagi muud seal ei ole. Noh, võibolla, mis iganes paned mingi väikse selle Noctua ventilaatori peopesa puhuma, et käsi hakkas sigistama. Et ega seal hiirega nagu selles suhtes nii palju võimalusi ei oleks. Aga ma usun, et sul ilmselt oli selles osas oli nagu ägedam seal, et sa said hästi palju ilusaid pilte jälle teha. Jaa, ma natuke tegin, aga kõikide need ilusate piltidega on see probleem, et
eriti klaviatuuride puhul tuleb see välja , et need klaviatuurid ei ole nagu tuttuued , mis tähendab seda , et tegelikult seal on kuskil mingi karvake ja kuskil on mingisugune tolmukene ja ja siis seda osa ära hakata töötama , sa tahad , et ikkagi see pildi peal see näeks välja nagu tuttuus . Sest et nagu seal eriti mingisuguste makrovõtete peal nagu mingi suur must karv on väga-väga silmanähtav , silmariivav siis selles kontekstis . No samas sa selle mingi karvakese ilmselt saaksid ju välja . No jaa , aga kui sul neid pilte on mingisugune , ma ei tea , 300 , siis noh , jah , et selles mõttes , et jah , sa saad ju välja , aga mis hinnaga ? Klaviatuuri hinnaga . jah , keegi võiks kinkida mu küll klaviatuuri . ei , mis sa , me ei ole nii rott , vaata . hakkad ise ehitama . oi , jaa , Veljo küsib mu käest kogu aeg , et millal ma siis ise selle ette võtan omale . jah , mult küsiti ka päris mingi aasta või poolteist küsiti , et millal ma siis enda klaviatuuri , sest mulle nagu hullult meeldis see idee , et sa saad nagu päriselt enda käe järgi midagi ehitada . aga noh , ütleme niimoodi , et see on sihuke kerge narkootikum , et kui sa ühe valmis ehitad , siis sa tahad kohe järgmist ehitama hakata . ja siis , kui sa avastad , palju sul veel võimalusi on , siis sa lähed lolliks ja siis sa ei suuda otsustada ja siis sa tahad järgmine päev juba tahad uut , teistmoodi klaviatuuri ja niimoodi ta läheb . Klassikaline nagu iga hobi . just . pekkis . selged pildid . selged pildid , tõmbame joone alla . loodetavasti oli tore saade , loodetavasti teile meeldis see , kuidas see saade välja nägi , kui see ilmus . kui ma midagi metsa keeran . ning kohtume juba järgmisel nädalal . tšau . tšau .